Alright, mga tugang, good afternoon po sa Indogapos. Welcome po sa tuyang special broadcast ngayon na pagkahapon. Dire-diretso na po kita para sa special broadcast kan DCGB. May kinaraman po sa pagbantay niya to kan tropical depression na si... Ano na nga po ngunyan, Kuya Nems, di ba? Tropical depression o severe tropical depression na si Ramil na magkakaapektar po na sa Bicol region, lalo na po sa Masbate, asin na sa probinsya kan Albay, no? Kasubagubagang aga, medyo relax kita ta lampas mga tugang sa Albay, no? Sige ngunyan ang baba kan direction. Pahilingan daw tabi sa kuso direction ngunyan kan Bagyo tabi ano yan sa tuyang Facebook tabi diyan ko igwa ka diyan. Direction tabi kan ni Ramil ta sige ang baba ngunyan mga tugang ang target na ni Ramil iyo po sa probinsya kan Sorsogon. So pag tuminaman yun sa probinsya kan Sorsogon, pasain po ang direksyon niya. Di ba? Pasain mga tugang ang magiging direksyon niya as in sabi apektado da tabi ang pasisiring mga tugang sa probinsya kan Albay. Kaya tropical storm. Yan, ta dapat ikaw kita kitamang term talaga. Ikaw kita mga tugang ki tamang term. Ta tropical depression, tropical storm, severe tropical storm, storm, super typhoon, 'di ba? Typhoon, super typhoon. Pero pag iyang binirecall mo tabi ko yan, di ba masan ang translation kayan? Barong-barong buda bagyo. Di ba? Yung masan ang translation niya, barong-barong o kaya bagyo. Yan, yun term kan mga nakaaging pala. Pero anyway, mas maray po na nag-iingat kita ngunyan, tangani po mga tugang na masabutan tatabi ang sitwasyon sa tuya tabi na kapalibutan. Ano? Kung yan kung masagiw-siwan kita digdi, mga tugang. Kaya, ang nangyayari ngunyan, ang target niya, mga tugang, pasiring, haling Sursugona, pasiring na po sa probinsya kan Albay. Oh. Iyan ang kwenta. Sana, grabe ang kurbada kainin ni Ramil. Ano, maring atal ng Ramil siya. Salbata na ka-chip Ramil. Ramil, tabi ang direksyon, mga tugang kainin tabi na, ang pangaran kan sa tuya na tropical storm. Yan. Kaya, ngunyan na banggi, 24 oras tabi kami ngunyan, magantabay lang kamo dyan ta. Pon dyan alas 6, tabi nin Banggi, dire-diretso na po yan, mga tugang hanggang sa ma-experience niya to ngunyan ang bagyo. Taasub na, ang bagyo, yaon as ining tropical storm, yaon na sa may parting Samar, bakoy ko yan imi, yaon na po sa may parting Samar. In fact, sa mga oras na ini, kita mga tugang, nasa langilang na kita kang bagyo. Yaon na po kita, mga tugang sa langilang kan bagyo. Yan ang kwentang ngunyan, yan ang ngunyan an sa tuya tabi na problema. Pero, di kita nag-uran ngunyan, tang uran, yaon po duman sa laog kan bagyo, nasa embedded tabi sa mismong laog kan bagyo. Itong sa pinakasentro kan bagyo. Pag luminampas mga tugang sa bagyo, yaon po dyan sa uran, ta nasa ibong na parte, andaradara kaining uran. Kaya, mas maray po na magpreparar kita, ngunyan na alda, mga tugang, didi po sa satuya na palibot, tangani po na dahil kita ki problema, tabi sa aga. Sana sa aga, sana po, tangkusog is 75, di ba Kuya Nem? 75 kilometers per hour, mga tugang ang kuwang kaini, ang dalagan tabi ni Typhoon Tropical Storm Ramil. Kaya, I do not know kung hanggang rin yan pwede na ma-experience yan ta. Pero dyan nabanggit tabi, magantabay kamuta. Yan po dyan, mga tugang ang istasyon kan DCGB para po sa Saindo Gabos. Alright? Alarmario po, mga tugang may report. Hali po dyan sa lawas. Good afternoon pa rin, Al. Go ahead. Yes, madaloman hapon tabi pa din. Oo. Nakadigdi sa southern part kan Legazpi. Also kaya bagaan preemptive na termino. Yeah. Kaya digdi sa southern part kan Legazpi, preemptive na ang brown out. Sa kasubago pang aga, brown out na. Okay. Ini so regular man na paguna ko pa di. Paguna ko, seryoso ang tumbok mo. May kapilyuhan ka pala natatrams ako kunya na pagkahapon. Kasi bago pa na aga, preemptive na sa brown out dahilan sa tropical storm. Okay. Sa bagay, suro Sabado bagay ni minsan. Na style ka na ko. Opo. Anyway, sagod mo yan, brown out pa digdi.
Pero gini nga side, madalom ang panahon ngo niyan pa di. Oo. Kung ikumpara mo kasubagong mga alauna, alas 12, Iyo. maliwanag so gamugdagan kang palibot. Badalom lang. Tapos Pero bago ngunyan- baga, bigyan ko si Pio mo so tagapag-asa. Nasa langilang na nakita kang bagyo niyan. Nasa loob kita kang bagyo niyan. Iyo gayud ta. Oh, yan nakita sa loob ng bagyo. Nasa langilang nakita. Ibaan kwan mo niyan, ibaan dalom. Oo. Gari baga alas 6 ng banggi. Iyo, buda mailing mo diyan pa ni suning parting rapo-rapo. Baliklong mo ang langit. Iyo, tama. Baliklong mo ng langit Sirangan eh. na parte. Digdi baga sa southern, kumiling ka sa Oo. sirangan na parte, yaon dyan ang parting rapo-rapo, manito. Kaya yaon talaga dyan parte ang dampog. Oo. Naghahali sa may sirangan. No. Kaya luway-luway na ining nag-penetrate digdi sa may pasiring sa may subsuban. Kaya kayod madalom na ang palibot. Oo. Kaya ngunyan, actually, so, sa iro-iro kan mga tao, normal. Ang iro-iro ninda dahil masyadong bako ko narog kay to so not na nagsusurulay kan harong. Oo. Ngunyan dahil ki movement narog kayan, pero ang pigante si parang tabayan, oran. Yung nga ni. Narog kaning madalo mo na naman. Siyempre expected na mabagsak kayan ng oran. Ata na. Kaya may kadelikaduhan talaga sa mga gilid ka salog, sa mga pigbabahang lugar. Ingat-ingat tabi kita. Sa pag-abot sa Paros, kung 75, kuan bagayan. Pero kumbaga, kaya naman tumumbak ibatag. Pero ako pa din, may dito ko sa Pustikan Aleko. Ayo. Dako lang Pustikan Aleko mga lapa na. Totoo yan. O, Diba? dyan baga sa may unit up, pinagihan ko kasuba. May dito ko na baga. tabi. Alirino ng kuanan, tugtog pa kaya na unit up. O yung mga posto dyan ganan ko sa palibot. Yes. Palalawag sa Marquez. Uro yayao na baga. Dahil pananggad na irahay sa gungo niyan. Kaya may kadelikaduhan man talaga kung doon ang kiparos. Yes. Para na iman. Siyempre may epekto yan sa kuryente. Kaya gani, parang out na digdi sa southern part. Lalo na kung magtaga doon pa. Nanggan. Sana dahil naman masyado. Oo, pero yun ang nga na sitwasyon, bigyan si parang talagang oran. Tapos dahil lumang panahon mo niyan, kaya mas maray ng advance kita sa pag-antisipar na kung yung kaso man, magbagsakan oran, o may paros-paros man at siya nabanggi, preparado ang tao. Okay. Okay, so yan tabi, paday mo na ang sitwasyon digdi sa Southern Pagkat Legazpi, Alamario. Thank you. Thank you pa rin Al sa mga istorya. Hali po dyan sa yan, tras tanto. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Nasa linya mga tugang si Angel Musta sa Angel location. Kumusta dyan? Yes, VP Henry, nasa sentro ako kanina Legazpi. Normal pa talaga VP Digdian na sitwasyon. Although nagdiriklom na ang palibot. Nang diriklom na. Ako nga na Angel, kasi bago pa nang diriklom ang pagiling ko. Ako man VP, madali nang dumiklom ang pangiling ko. Basta, Madali na. kasi bago nang dindiriklim ang pagiling ko talaga. Di ko aram ko na ta. Garo excited sila ako kang Earth Forum ta. Na baka nga niya ako ma-postpone kita. O sana na iman. Nangudto ka. Nangudto ka po. Kaya na ako nagkaog kitultol. Kaya nang diriklim ang pagiling ko. May pagkaon po dyan. Diyan na banggi? Ah. Ay, sus, ingguwa. Dumigdi ka ta. Masira mo ng pamanggihan ta. Iyo. Ready na tabi si Ate Shirley. Masira mo ng pamanggihan ta dyan na banggi, ha? Dumigdi ka. May, so daramo kan sarong bagyo, igwa pa, kitugang. Maula ko taon-taon. Madara ako, iyo. Sige. Jadi ka mabanggi dyan. Tami masira mong kitang pamanggutuan, ha? Apo. Bawion ko lamang sa pangdiriklom ko kasi bago. Tada ko nang gusto kitultol. Sige po. Okay, sige, go. Sa mga dugang tapang Bareta, VP Henry, pasigurohon ang mga babayaan na residensya bago mag-evacuar. Yan. Inibitian pagirugdom ni Legazpi City Police Station na Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., kasabay kan pigalauman na imposibleng epekto maniktik kan Bagyong Ramil sa Legazpi City. Sinabi ni Tapel na ang hepatura ang naka-full alert status na kasi rin sa hapon
nga nagkaiguan na sa VP Henry ni na paghururon kay bahan itong mga miyembros ka na City Disaster Risk Reduction and Management Council kung sinda sa PNP nakato ka VP Henry sa pagsiguro ka na pasi order sa syudad dahil sa itong pag-evacuar ang nakato ka man sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection Legazpi. Sigun kay Tapel na para sa tama as in lehitimong mga informasyon dapat na ang mga informasyon na nagbuburtwa sa social media anhali sa reliable na sources para maibitaran ang pagkalibong at an pagpapalakop nin sa lang informasyon. Tinawan doon VP Henry ni Tapel na sa kasagsagan kan pagtama kan bagyo wala sindanin ipapasunod na rescue operation para man masiguro ang kaligtasan kay mga rescuers. Okay. Napunta po Sir Henry ang kabtangkan pagpagurunta kay Chief of Police Domingo Tapel Jr. Kami pong kapulisan ng Legazpi City Police Station ang naka-full alert po ngayon sa paparating nating bagyo. Ano po ang requirements lang po natin at pakiusap sa mga residente natin na maging handa po sila, secure na nila yung mga gamit nila at yung bahay nila. At kung may announcement man, siguraduhin itong announcement is galing sa lehitimo at talagang in-announce po ng LGU para po malaman nila kung ano po yung mga instruction galing pa sa bagyo. So mag-antay po tayo ng instruction sa CDRMO kung may evacuation na po And lastly po, during kung tamaan man tayo ng bagyo, sa napag-usapan natin, walang magkakaroon ng search and rescue operation during sa pagtama ng bagyo. Gagawin po natin ito is after na humupa yung bagyo para hindi man po at risk yung mga rescuer. Kaya yun po, kung mayroon man pong evacuation, preventive evacuation or post-evacuation, mag-cooperate na lang po tayo. Para sa kanila din naman po, yung ayaw po ng local government natin ng particularly lang nating puting mayor, Honorable Isam Ismail, na magkaroon ng casualty sa mga ganitong calamity, sir. Iyon. Okay. So, yan VP Henry. Well said. Nakahanda man sinda in kaso kay puhan na sila mga behikulo magiging mga personahe sa pag-evacuara sa mga Legazpi pong VP. Okay. So yan VP, yan mga storya pa haligi sa luwas in Zone. Thank you Angel sa report. Kuya Nems, kasabago napudan si Mayor Hisham Ismail. Si Governor Rosalem ang kitang ima-interview kasabago mga LGUs kita tabi. Dumang kita mga tugang kay Joshua Bino. Sa dagdag man na istorya, Joshua, anong latest? Good afternoon. Good afternoon. Sa mga paragtabay, nagtuon pa siya ng magtagisti, VP Henry sa sentro, kan Daragalbay sa tuyang kinamumugtakan ngunyan. Pero so far, tabi VP Henry, wala man ni mga abnormalidad pa, talagang nasa normal situation pa, na hiro-hiro kan mga tao tabi VP Henry digdi sa sentro kan Daragalbay, burukas pa ang mga komersyo, tindahan, kaunan, asin gabos na mga establishments tabi VP Henry digdi sa sentro kan Daragalbay. Paglibot-libot nga niya to digdi sa area, bagin nga ni sukag sa Warrowing Park, gulpi pa sa tao, mga alas 2 hanggang alas 2:30 kasabago tabi VP Henry. Sa pagbisita niya ito duman sa nasabing lugar, may nagkapirapang mga turista na nagpuro parasyar dyan sa sikat na pasyaran sa Warrowing Park sa barangay Busay sa munisipyo kan Daragalbay. Pero may mga nagkapirang aktibidades ang lokal na gobyerno na pinag-suspender na muna para mientras ko digdi Henry, nagpalawas na rin advisory ang lokal na gobyerno kan Daragalbay na temporaryong suspendido muna na operasyon kan Daraga Night Market taut-taut tadi ang VP Henry nga Panggi. Siring man sa aga na aldaw ni na Domingo at sila duman mo na Lakaw Pidal Daraga. Kaya itong car-free Sunday kung saan kumatatandaan baga tabi VP Henry kada aldaw ni Domingo nagsasarado ang Duterte Road hindi sa may parting barangay Binutayan hanggang barangay Busay para tawan dalan ang mga gustong mag-ehersisyo, walking, jogging, bisikleta, asin zumba. Pero dahil nga rin digdi sa pigaan naman na route ng panahon dahil kay Tropical Storm Ramil at sila mo na para nentras ang nasabing aktibidad na yan sa aga.
Ang kayan depende sa duwang mayor na aktibidad kan na munisipyo na temporary mo ng pinag-suspendir dahil ang tigdili kayan na magkausa ni na aksidente ining pagrani sa tuya ni Tropical Storm Ramil. Pero sa ngunyan, sabi ni Henry, actually, mga 5 minutos pa sana, magbagsak na Torotagiti, pero kasubago talaga tabi ni Henry, talagang maaliwalas pa ang panahon. Pero sa ngunyan, madalong na ang palibot, pero so far, tranquilo ang Daraga Albay, halos normal ang iro-iro kan mga tao, normal ang dalagan kan pampublikong transportasyon, sabi ni Henry. Pero susug sa informasyon kan NDRRMO, may nasa po minus 49 pamilya ang pinairaminda sa preemptive evacuation kung pa kasudma. So ibig sabihin, duman na nagkaraturog nagsa 49 pamilya sa indang mga respectivong evacuation center. Ang mga ini, yaon sa digdi sa Mayon Unit, Ejao, Matnog, and Malubago. So far, sabi ni Pedro, yan ang datos ng MDRMO, mga darakulang mga aktibidad, digdi ngunyan, nasa okay pa man ang sitwasyon, mantang nag-aandam dito ni Pedro, kan talagang pag-orat-oran na, para kaining si Tropical Storm Ramil. Iyon. So yan, dito Henry, na generalmente sitwasyon, digdingon yan sa Daraga Albay, sa Tanbayman, ang mga personahes, at MDRMO, PNP, DSP, Municipal Engineering Office, para sa anuman na serbisyong kakaipuanon ang sa indang eksperto. Okay. Yan, dito, ang detalye kan informasyon, live sa Daraga Albay, Yes, Wabino, Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa lawang. Tuloy-tuloy ang special broadcast. Ngunyan tabing pagkahapon. Ay digdi po mga tugang sa tuyang programa. Dumang kita kay Jomar Bien. Madalom na ang palibot. Ano? Yan ang tiga sabi ko. Medyo kas bago talamatama ko. Mainit baga. Pag mainit ko yan yan ang medyo disadvantage sa tuyang lugar. Jomar! Kamin Jomar! Kumusta dyan? Salamat BP Henry, buminagsak na ang makusugo na oran, digdi sa Banwaan kan malilipot. Mga 5 minutos pa sana ini BP Henry. Kasarabay gayud kan pagdalom dyan dahil 10 minutes ago biglang duminiklom sana ang kapalibutan ang langit digdi sa Banwaan kan malilipot. Then after kan pagdiklom, after mga 5 minutes, buminagsak ang makusog na oran. Makusog din ba? So bigla bagaso bagsak. Yeah. Tapos medyo naluya pero bakong maluya talaga. So na re-experience man BP Henry. So biglang binabagsak bagang uran pag nag-drive ka na biglaan na makusog. Iyon ang sitwasyon digdi sa may sentro kan Banwaan kan malilipot, madalong makusog ang uran na although bako man nasutod ang kusog na gulpe pero may kukonsiderar mo makusog gini kumpara sa normal na pag-uran. Matawo pa digdi sa luwas sa maliwanag gani kasubago digdi sa may partikang saod dakol na tao normal ang dalagan kan ibang negosyo pero sa iba talaga dahil na nagburukas kan sa indang mga pwesto arog kan sudit na nagluluto-luto nin mga pagkaon so saradit na tindahan dahil naman nagburukas pa kan sa indang mga pwesto pero sa iba so darakula bukas normal matabo digdi kaya lang yung niya biglang buminagsak suran. So, sisiribot so babata so iba nahiling ko dahil manadarang pamandong ta marayray nga sa panahong kasubago. Yan ang sitwasyon. Pero so mga evacuees na nagpakakulukar na. Nakul na mga evacuees ang nai-rehistro dito sa Banwaan kan malilipot sobra sa 1,000 pamilya na nagtotal sa sobra sa 4,000 na mga persona. Sa iba pang mga Banwaan digdi sa First District Canal Bay anas naman nakapagpautob kan preventive evacuation sa syudad kan Tabaco dit asob kasubagong to dit man sana so na-record pa partial pa man sana ini 35 pamilya lang ini napigkumpwesto ng sentro distress na persona sa mga barangay ini kan
Bacolod, aniwan yan digdi sa may gilid ka na dagat lang. Dangan duman sa barangay Buyan, sa upper barangay ni. Pero nagpadagos ang evacuation and piglalaoman na sa mga oras na ini, nagdadakulan ang bilang na ini tabi BP, Henry. Okay. So yan ang initial na sitwasyon. Digdi sa 1st District Canal by Jomar Bian DCG. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Sige daw, oras natin, 20, bago alas 4 ng hapon. Tuloy-tuloy ang mga pangyayari sa Always tuyang palibutan. service. Situation tabi sa tuyang palibot. Karen Alaison the line. Karen, bitawan mo. Yes, VP Henry. Paramientas, nagbalyo muna ako digdi sa Legazpi CDRRMO dahil lang Yeah. tigahalat sa nakaining Disaster Operations Center kan Legazpi, unformal as in particular na curfew ni Mayor Hisham Ismail para sa pagpaibakwar kan mga residente sa nasa delikadong lugar. May curfew na Sa naman pagbisita- Tama yan. Aha. Okay. Sa pagbisita kan district sa nasabi ko sila, sinabing nagpapadagos pa ng sa mga oras na ini, itong evacuation kan magkapirang mga barangay sa syudad sa pagsabing day pa ni nagigiyadig din na curfew na makakapagkaram kung anong oras dapat nasa evacuation na itong mga apektadong persona sa mga pagbaha, landslide o ano pa. Kusog sa opisina sa pag-follow up niya to, Barangay Buragwis, Porosite, EMS Bariwan Pasana, ang nagre-report sa indang opisina na nagpapaibakwar na. Mantang sa mga nakakaulay niya itong barangay, araw pa na barangay Mauyod, nasaro sa mga at-risk na barangay sa pagbaha, sinabing nakahanda sa evacuation center ninda para sa mga posibleng makaisip, mag-evacuar. Kaya ngunyan, VPND, talagang padagos pa, di pa sindang partial evacuation report as of now, kung sisay na sa mga, tira na sa mga nag-evacuar sa mga barangay kan syudad, dahil lang nagpapadagos pa ini. But aside sa VPND sa Legazpi CDRRMO, sa parte nindang opisina, dapat bago mag-diplome, yaon na sa evacuation center sa mga apektadong residentes, si mga pagbaha, pag-landslide. Iyan tabi, VP Henry, na partial na direktiba ng Legazpi CDRRMO sa mga kababayan natong madali maapektaran si mga remalaso sa kalamidad. Okay. Yan, VP Karen, Henry. mamaya, diyan na banggi ha. Bala ka na dyan sa APSEMO. Kung saan dyan sa city, bala ka na tabi dyan na banggi ha. Opo, VP Henry. Ma Copy 24 hours broadcast kita ngunyan ha. Yes po, VP Ako nang Henry. bahala kang pamanggi mo. Yehey. I-charge ko dyan sa Capitolio. Kay Gubrusal. Ara mo na yan. Araw kang dati. Yo. Opo. Okay, Yes po. thank you, Karen. Actually, sa presente, inin mga establishment digdi sa Old Albay District, sa mga fast food chain, sa pakikipag-ulay na to, di man sinda depending balak na magsarado, padagos man gila yun, and 24 hours na operation sa indang food service. Okay. Pati sa mga pharmacy, yan ang report, Karen Ala, DCGB. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwan. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Oras natin, 18. Bago po magabot ang alas 4 ng hapon, ligdi po sa programa. Baluntado na po dan si... Ay, itry muna natin yung pag-asa. Salbatana, may tuminik sa ko, Kuya Nemi. May bigatawan ako ng instruction. Ang simbang niya sa kuya, opo, papa. Naghanap kulong kilawas ini. Naghanap pinagi kulong kilawas. Madali lang. I-try ta daw. Makiron-uruno kita sa pag-asa. Ngunyan, tabingal daw. Gusto ko lang i-reiterate. Anyway, alas 5 susunod na ako ng Kuya Nemi, ano? Alas 5 susunod na rin. Alas 5. Alas 5 ang sunod na forecast. Mga tugang kan pag-asa. Pero, so, makiuron-uron na muna kita. Ay, nako, cannot be reached. Anyway, yun na tabi. Klarado na po ito sa tuya, ha? Mga tugang na subagyo, si Tropical Storm Ramil, magi po sa Sursogon, then pasiring po sa probinsya Canalbay. Sana dahil man kita magulpi, tang sa iyang gastines tabi, 75 ang gastines ko yan, ano? Hanggang 75, tama? Hanggang 75 ang gastines niya. Gaya medyo kayang-kaya tayo yan. Pero mas maray tabi na, nakahanda kita, mga tugang kan sa tuya, tabi na ano yan, ha? Balon ta daw na po dan si Mayor Hisham Ismail kang Legazpi, ano? Kung ano
direktiba kon mapaluwas sa katagang inot baga kuya ni me, so curfew baga, pinasunod pati ang pag-inom, di ba? Inapudan ko si Mayor Hisham Ismail Tabe. Mayor! VP? Ay, maray na agad Tabe, maray na hapon Tabe. Mayor, pasensya na po ta. Bigla kong napaapod sa ibo. Pwede ka pong makaoron sa on the air lamang o niyan? Sige po, VP. Opo, okay. Mga tugang, nasa linya po si Mayor Hisham Ismail para po sa nagkapirang hapon niya to regarding dito sa paghahanda sa kay Tropical Storm Ramil. Maray na hapon Tabe. Mayor, under ka po sa tuyang programa. Marinapon po, depende asin sa kabusan nag-antabay kasi lumagyan ng programa. Opo. Marinapon po sa Indo. Yeah. Ang pangkabuhan Tabe Mayor ng direktiba tangon yan sa mga barangay, lalo na po duman sa mga paragos natong paghahanda. May kinaraman po din kay Tropical Storm na maagi po digdi sa Legazpi asin sa tuyang probinsya po, Mayor. Kasapon po, VP Henry, nagkikwa po kita Zoom meeting together with the 70 barangay captains asin sa kabustahan siya na involved po asin matabang asin maprotektar sa tuya sa maabot na bagyo sa posibleng pagbagsak tigdi sa syudad ng Legazpi. Okay man po, asin permi ko sabi, arab naman kang mga sa tuyang at barangay level, barangay captain ko anong po asin preparado man po ang sa tuyang syudad at sa mga personnel nakaabang man po ang posibleng mangyari asin kung ano po ang kusog kapag yung posibleng magabot po dito sa syudad ng Legazpi. Opo. Mayor, na monitor mi po na ongoing ngunyan ang preemptive evacuation Tabe sa nagkapirang barangay. Ano po ang instruction ta? Anong priority Tabe na dapat sunodon kan sa tuyang mga kababayan? Siyempre po, inutot na po giraray ipa-evacuar ang mga arami po sa Diki, nakistar sa May Creek, at yun sa mga flood-prone area po digdi sa syudad ng Legazpi, kasabay man po sa pwedeng kusahan kang landslide, arami po sa landslide-prone area. Yan po ang sa tuyang pinaka-inot at yung priority na ipapa-evacuar, kasabay man po, siyempre, sa mga dain na po kaya. Ang din kakayanan magdulag. Inutot na po ang mga pados asin senior citizen asin mga tabi. Tama po. May pasunod kita Mayor na kuan tabi ngunyan at siyempre baga kung ngaya maurana na, nagbabaha na, ano po makaigwa kita kiristyo o dengo na po habang nasa problema kita kan halimbawa diyan sa tuyang bagyo. Basta po nasa kakusugan kang bagyo, nasa kakusugan po kang bagyo, nasa kita po kita kang bagyo, wala po kitang pwedeng di po na rescue kasi abo tamang po, makasugo ang mga tawong makakatabang sa tugi asin dahol pa ang masisave sa kaluyan ng bagyo. So, zero tolerance po kita sa pag-save asin sa pagreparo, kakusugo na po kang bagyo Tabe. Pero kaya ang pinaka-importante po, maging preparado kita as early as now as magpa-evacuate na po sa Tabe, Sir Henry. Mayor, mapasunod po kita kay curfew dyan na banggi? Let's see po kung ano po ang direksyon kang bagyo. Nagalat po kita king ngunya na alas 5 po. Update po giraray ka. Yung mananggad, alas 5 po so latest forecast takang inot baga, magayon itong pinasunod mo na may curfew, may liquor ban. Di ba, Mayor? Iyo po. Opo, BP Henry. Ngunyan palang pagadalan nindo. Dali naman linif sa liquor ban gito, BP Henry. Kasi, dahil luminihis naman po sa bagyo, katulad ni Regis sa kuya, nakikiulay kung pwede na ilif na ang liquor ban. Dahil na makatagalan na. Tamalipot ngayon, Mayor. Pero sa kuyang kaugmahan, kasi silang nagtangog kasi nagsunod sa pero Mayor, dakol sa kuwang kaito dakol sa naka-appreciate tabi kaito ng sa mga listeners ko. Naka-appreciate ito na liquor ban, boda ito pong curfew. Tanga ni na maiwasan ang pagluwas kan tao habang nagbabagyo tabi, di ba? Tama po. Kaya habang nag-ikot po kita kaito, bago kita magpatakyalas is talaga na very clear po ang syudad ng Legazpi. Okay. Mayor, mensahe tabi sa mga taga Legazpi tabi. Go ahead. Ang sa kuya pakiulay lang po sa mga kabus ng mga flood-prone areas at narani po sa landslide-prone areas. Mag-evacuar na po kita at sa mga posibleng bahaon na area, magsarakat na po kita kigabit. At please lang po, pagpa-cooperar po kita sa tuyang mga barangay officials para sa preventive evacuation po. Salamat po, asin mag-iringat, be prepared, be alert. Yan po ang pinaka-importante sa kapos. Salamat po, Mayor. Ingat po kamo.
Thank you po, VP Henry. Alright, thank you so much mga tugang. Mayor Hisham Ismail sa tuya at tabing kauron. May kinaraman tabi sa sitwasyon kan sa tuya na panahon. Di po sa tuyang palibot. So, maski po arugan ang sitwasyon, di po kita maling unan mga helang kang atay, arugan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang yan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung day magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load as in protection kang atay. Ini po may Silimarin na highly served natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag gaya. May bisyo manawara, mahilig manuminom mo dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Okay, sandali lang. May Kuya Nimi, ngunya na Friday. Yun si anong pagalas may black time pitang 4 o'clock ano? Friday? Ngunya na Friday? O si Monsignor? Sisay. Nga tayo, nagkarilibong ako. Ako an sa program, hindi karilibong ako Di ba? Alat ko na. Tabaka na sala ako kay scheduling me. Si Monsignor? Adi, diretso ako ngunyan. Hanggang anong oras ako? Hanggang anong oras si Monsignor? 4 to 5 siya? 4 to 5:30? Dapat. Oo pala, dapat pala iyo pala, alat ko na. Tagari sala, paguna ko si Edwin nga. Si Monsignor pala. Alat ko na, tabi, dapat pala. Ay, Ate Shara, yun na, tabi ko yan names, thank you Ate Shara, maratabi digdi anak. Maratabi digdi, adjust mo hindi pala. Ako pala ngunyan, hanggang akong, hanggang ako dapat 4 to 1 ako ngunyan 4 to 5. 2 hours a day, 2 hours, 5 to, yun pala, nagka-koro yan, paguna ko yan ngunyan, malaong si Edwin, tapaguna ko, so 3D, tapi di ba kita makareport naman, di ba? Di, 4 to, adyasan na tabi ni anak, 4 to 1, ang tulong oras, kaya mga ito, no? Tulong oras? Tama man. Okay lang yun. Tama man. Di ba ako na kung ngunyan, hanggang ako alas 6. Iyo. Ining alas 6, 6 to 8. I-adjust mo kay Mario. Magkuha na lang iyo. I-adjust mo tabi, ha? Iyo tabi. May commercial ko yan, May? 5:30 hanggang 6:30. Ay, pinaaram na ni Shirley? Pinaaram na. Wala tayong black time. Pinaaram na siya. Pinasuspend ko na. Sige. Alright. Sige. Di ka magali tabi, Ate Shara. Di ka magali dyan. Di ka magali tabi. Magali, ha? Gagawin mo na ang report ni Jimmy. Dire-diretso na po kita ngunya na banggi. Mga tugang hanggang yan po. Dyan na matanga hanggang umagi tabi si Tropical Storm Ramil. Jimmy! Kumusta ang sitwasyon dyan sa 3rd District? Yes, VP. Pirang minuto pa sa nabuminagsak naan na makusugo na uran. Asin nagdadaguldol na ang kalangitan sa mga oras na ini. Kung kaya sa ngunyan talagang importante pasiguro na kana sa indang mga sadire, although kaso bago pa, karamas-kamas sa mga MDRRMO sa LGUs sa pagpa-evacuar kana mga residentes lalo na digdi sa Banuan kana ginubatan. Sa ngunyan, ang latest na monitoring niya to, sa Banuan kan Piuduran pinagpasairarom kan lokal na gobyerno in kan MDRRMO sa pagin ni Sir Noel Ordoña ang worst case scenario habang nagrarani kasi sa Pag-asa Bibi sa area kan Sursugon baka sa Pitandaan na Piuduran base sa pag-assess kan mga taga-MDRRMO kan Piuduran kung kaya so mga stranded vehicle, mga trucks, cargo trucks, mga bus na itaon sa pier kan Piuduran pinaharali na ngunyan na bibi sa pagsabing baka magkusugo na uran
magsabay so high tide, aaboton ito na mga parking area duman sa Pier Canpudoran, kaya pinaarali na yaw na duman sa may area kan Karatagan Tabi Bibi. Dangan so malakbalak hospital sa mga pasyente duman, ongoing sa nguyan an pag-evacuar pasiring duman sa bago na sasagibong o pinagtatapos na bagong hospital kan provincial government Tabi Bibi. Oraber magdiklom piglalaw man na yaw nagabos kulukado an mga pasyente na sabing hospital Tabi Bibi. And itong mga talagang peligroso na facing sa mga coastal areas, mga purok, ayaw na pinagtawanin preferensya na maibakwar, particular itong sa sitio Lagaan sa Barangay Banawan, kaso hapon pa inibakwar Tabi Bibi. So haros okay na, in place na kuan an mga residentes dahil naragapan na tulos ini ang mga nasa LGU digdi sa Tercer Distrito Canalbay as expected nangangunya na pagkahapon na sinpabangina na mabagsak ang uran. Iyo mananggad Tabi Bibi nagbabagsak na kusugo na ang uran sa mga oras na ini. Yan Tabi Bibi sa ito yung mga dagdag na informasyon sa pangarangkan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Sige, sandali lang tamay mga basahan tamo na sa mga 5 so forecast alas 5 ano? 'Di ba alas 5. Mamaya na lang halat-halat na lang po mga tugang so forecast Tabi. Pag alas 5 nin hapon, mga tugang para maaraman tatabi ang latest na sitwasyon kang report sa Pag-asa, no? Alas 5 Tabi ang latest na bulletin Tabi, ano? Ang niya na aldaw. Sige daw, matry daw kita sa Pag-asa lugod. Sabi mo nga, ka maapod ka man sa nampalan. Sagin-sagin ka man ngayang day ka maapod sa Pag-asa, maapod ka man sa napalan. Magikumusta daw kita. Anyway, alas 5. Hello? Good afternoon. Good afternoon, Miss Alexis. Yes po, sir. Oy. Good afternoon po. Opo. Alas 5 susunod na bulletin, ano? Opo. Opo. Anyway, may sarong oras pa man kita. As of now, hain Tabi ang direksyon mo niya ni Ramil? Po, sa ngunyan po sa ating latest na bulletin, no, ang medyo stationary siya, so nagiwag dito sa naghihiro dito sa may Northern Samar. Ay, pangyari. Stationary siya. Opo. Po, pero sa mga sunod na oras, kung na to si Ramil, mag-start na ulit mag-move ng northwestward ay mga bandang southern part ng Catanduanes and Rapu-Rapu ang possible niyang agihan. Oo. Aha. So nagkuha na naman siya, may kambyong gate ang direksyon niya? Opo. Nagkuha na naman, naghiro na naman siya, kidiit. Tama ba? Nagtaas? Opo, bali gari baga siya nag-bounce, hali isa baba, maitas. Ay, pangyari sa nagbulukso? Adi? Opo. Ay, nakong pangyari kay ni kay Ramiro. Anong sitwasyon kan weather ta? Kung nakaaraw ka ng movement niya Tabi, Miss Alexis? Ito kasing si Ramil bilang tropical storm ang kategorya medyo mahina, madali itong ma-influence kang mga wind patterns aron kang high pressure area sa bandang Japan. Dai siya kumbaga dai naka-itas. I see. Okay. Pipigilan siya. Iyo, oo. So kaya palang as of now, gari ang dalagan niya, makalula? Opo. Okay. Kumbaga naga-west-northwestward tapos ma-west-southwest naman. Ay nako, medyo mako na yan, no? Medyo mahadlit lugod yan. Pero ano ang nasa, sabi nga in the cone of probability, Tabi as of now, habang dahil pa nag-aabot sa alas 5 direksyon niya,
ano pang hiling tabi nindo? Science ining advisor so kung katanduan is permi nang nasa linya niya ano, tama ba? Opo, kan boundary ng cone of probability nag-range from ka-northern part ng Catanduanes sagkod sa may Prieto Diaz. Oh, ay na. Ang range niya. So, duman possible mag-hero itong or magpasiring si Ramil. Sarawayon man ini si Kwan, ano? Si Ramil Ade. Pero mo niya siya sa may Samar, tama? Law ang Samar. Yeah. Opo, sa may coastal waters po ng Lawang. Then naghihiro, Na ano? halos dain. Po, so almost stationary siya doon. Ano nakakapugol po sa iya duman? So, igwa po kaya kitang high pressure sa sa may Japan. I see. Igwa man sa China. Kaya hindi siya man. nakapupush pa itas. I see. Kung magkusog sa high pressure, pwede daw tumaas pa ining lalo? Opo. Yung po ang tigihiling nato na senaryo na mag-recede o mag-atras itong high pressure ng biit saka makadagos itong si Ramil. Salba tamang pangyari. Pero malandfall talaga siya sa any part of Bicol region tabi, Miss Alexis, ano? Opo. I see. Okay, sige. Mahalat kami dyan na alas 5 ha, kang latest forecast. Tagaro, 1 hour naman sana. Pero hindi pa ba nag-uurang sa palibot ha? Harayo. Masyado. Iyan na po, sa ibang, sa ibang municipality, nag-upload na kung amo na daw ya di so bagyo. Pauran. Opo. Ayun po. Yeah, so as of now, ining uran mo niyan, ining sitwasyon, nasa laog na kita kang bagyo, nasa langilang na kita kan bagyo, nasa parameter na kita. Ayun, so yaon na kita ligdi hapalan. Okay. O di sige, halaton mo si latest forecast na alas 5 tabi, ha? Opo, sige po. Ang ganun, tabi ang duty mo dyan? Sagkod Lunes pa po hapon. Mag-aga ka ngunyan sa pag-asa? Opo. Sige, okay. Sige. Bre, pauran Opo. Okay. Dipisil na kung ilang. Tama. Bye-bye. Thank you. Sige po. Alright, thank you so much. Yeah. Alright, yan, tabi. Di nakakandalagan sa Bagyo Kuya Nim. Tayaon duman sa may high pressure ang high pressure kaya Kuya Nim, takot ang bagyo. Kaya baga ang nabibilog na bagyo mga tugang, pigapon na low pressure. Ngaya, may low pressure nga dyan, kung sabihon, may init dyan mga tugang nabubuhay ang bagyo. Kaya pag nakakasabat siya ki high pressure, minadulag ang bagyo. Itabi yan ang tahabo kan bagyo sa malipot. Gusto kang bagyo sa mainit. Duman siya nabubuhay. Hello? Hello, Sir Inde. Good afternoon po. Afternoon, Sir Inde. Opo. Sir, paburo bago po ang bagyo. At ayun na nga, may mga weather system na nakaka-pressure po sa iya. Kaya nagbabago ang direksyon niya. Kaya, ang importante po, magpreparar kita. Pero ang perming nasa probability na pigasabi ninda, Sorsogon, Albay, Catanduanes, yan pong tulon ang pwedeng agihan tabi ni Ramil. Okay? Sige po, Sir. Sige po. Yuman sana. Alright. Salamat po. Kuya ni may commercial ka tabi. May commercial tayo. Magbabalik po ng special broadcast may kinaraman sa Bagyong Ramir. Makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indocang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad.
Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. An oras, alas 4:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maabot sa 4,000 na pasahero ang stranded sa manibaybang pantalan ngunya na aldaw Oktubre 18 dahil sa bagyong Ramil sigon sa Philippine Coast Guard. Puno alas 8 ng pagkaaga sagkod kasubagong udto. Uminabot sa 3,912 pasahero ang stranded sa 21 pantalan sa Bicol, Southern Tagalog, Eastern Visayas at Northeastern Luzon. Kay bandigdi ang 1,138 na rolling cargos, 5 vessels as in sarong motor bangka. Mientras tanto, 27 vessels as in 10 motorbangkas naman ang paramihan tras na nakasirong dahil sa maraot na panahon. Pinakadako na apektado sa Bicol Region kung sa inaitalaan ang 3,140 na stranded passengers, 954 rolling cargos, 5 vessels as in sarong motorbangka sa mga pantalan kan Tabaco, Piuduran, Pasacao, Virac, Katayngan, Aroroy, Mobo, San Pascual, Claveria, Kawayan, Castilla, Matnog, asin Pilar. May 19 vessels as in tulong motorbangkas man ang nakasirong. Sa Southern Tagalog, may 117 na pasahero as in 19 rolling cargos ang stranded sa Real Port, Port of Atimonan as in Port of Alabat, mantang 4 na vessels ang mantinidong nakasirong. Sa Eastern Visayas, 655 na pasahero as in 165 na rolling cargos naman ang stranded sa Santa Clara Port, Dapdap Port as in Looc Port, kung sa tulong vessels man ang nakasirong. Sa Northeastern Luzon, sarong vessels as in 7 motorbangkas ang nakasirong sa San Vicente Port as in Linaw Wharf dahil sa epekto kan bagyo. Sigon sa Pag-asa, lauman ang makukusog na alon o hukol sa nagkapirang parte kan nasyon dahilan kan bagyong Ramil. Iyan ang detalyas kan pangalas 4 Bareta, hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Alas 4 na! Oras na para magtaob, taktak, tuyo at takip para iwas dengue. Itaob ang mga lalagyang maaaring naimbakan ng tubig. Itaktak ang mga ito upang siguraduhin walang naiwang tubig sa loob. Tuyuin ang mga lalagyan gamit ang tuwalya o pamunas, takpan at siguraduhin walang butas ang mga lalagyan ng tubig. Kalinisan ang solusyon dahil pag walang lamok, walang dengue. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol Center for Health Development. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Okay. Alas 4. Alas 4:12 na oras po mga tugang sa Pilipinas. Asin po digdin sa DCGB hanggang kitang alas 6 din banggi. Ano tam? Pagod ako kaya ngunyan, igwa kami kan so black time ni Edwin na Peralta. So ano nga nito Kuya Neme? So 3D sa GB.
Ngayon palang Friday, nalingawan ko na si Monsignor Monsignor Noe de los Santos ang programa. Kaya nagre-adjust po kami kan schedule. Tabi, dili po sa tuyang istasyon. Anyway, basta na. Padagos kita na maglingkod bayan, mga tugang sa tuya tabing mga kababayan. Hello? Hello. Yeah, good afternoon po. Kuning kaso, pirang signal migo ang nabuton ta? Ano? Anong signal na nabuton kita kung sakali? Gari hanggang masakit namin ko signal number 2. Kaya nga signal number 2 masana kita kayo. Garo dahil mang kiba? Ha? Yan, saan na magkusog? Ano? Saan na niya ako magkusog? Ako sa linggo, baka dahil naman. Yun na yan, tabi. Tapag nagniyaw na sa may Samar eh. Pag tuminamaan duman sa Samar, gari kuha na yan, diretsyo na yan na usually baga, ang katagkaro sa mga characteristics kan bagyo, pag naglandfall siya, minaluya siya. Minaluya. Opo. Pero hilingon tatabi, dahil ka man masiguro. Ta sabi ni Kuang Kasubago, sabi ni si Alexis, nagbago na naman sa direksyon niya. Paburo-bago siya. Kaya medyo may weather system kaya na yaon naman sa may Japan na iyon nakakadisturbo kay sa bagyo, kay Tropical Depression Ramil. Iyon ang duduo na Iyo. Kaya kan sito. Anyway, ilingon to na lang tabi taon. Hata sa 5 o'clock forecast, iyan bigon sa tuyang susundan, ha? Ngayang tabing aga. Kung nagkapi na. Iyo nga ni. Ako baga man ako nagkakape baga. Kundi kung may magpadala sa kuyang kape, kakapihon ko talaga. Kaya nga, sabi ko sinabihan mo, dahil siya magkape, tamang ka nerviso, lang yung gatas. Lambing man. Anapon ka amigo, lambing. Ang mga aputon mo ba din? Lambing man sa tara mo. Gari naging mag-friend na kaming duha. Mga oron-oron lang. Gari man naging mag-friend na kami. No? Kaya arog tabi ka ng oron-oron mi na. Actually, di pa kami nagkakailingan ki personal. Nagsali mang ki-stress. Di pa kami nag-meet ki personal. Kaya, tapi kasama kung unang buho ko kung ready ko nang ihampang ini saya. Ay, atay maraot na panahon. Sige. Dapat relax lang. Dahil kita magpaparakidit mga to. Dapat relax lang po kita. Dahil kita magpaparakidit ta. Ngani po na magayon lamang ang sitwasyon kan sa tuya tabi na palibot. Alright, sabi kan texter ta. Sagi ko nag-uura. Nag-gym pa ini, Hiling mo ng aki ko ini. Sarawayon man na. Alright, sandali lang. Hello, good afternoon. Hello po, sir. Maray na hapon. Maray na hapon po. Kumusta ang hapon? Kamadungon yan. Uy. Biyernes. Kasubago ka pang sigintaram na biyernes. Pwede po mag-sorry? Pwede man dito, batabagyo. Sabi din mo yan? Iyo po. Ay, sorry. Tabi. Actually, nagka-relief. Kasi bago pa ako nalilibong talaga. Saturday pala mo yan. Iyo nga nito, sa dangog ka kapati. Ano yan? Suday ka nakakaon maray? Labitin ka? Iyo, kasi bago pa ako kasi bago pa ako aga nalula-lula. Iyo po. Yung nga ni. Epekto yan. Tan? Pasma. Kulang sa kakan. Oy, kung kataning tagagari masiramong kakuliton sa singit. Dahil lamang ako mapakudo. Ay, wala mo, mangdo ka? Kaya ko mong palag. Talaga? Mapalag ka pala na? Ako patag style ko, garo ang style ko, garo kikahuron ko muna. Ay, iyo po. Ang pet kan, so gari baga salampating guminaro. Ay, baka man po ako aro kayan. Ayan, agbaan ka? O bago ka salampati, agbaan? So, Kapangirit lang sa rin. Dapat pa- Basta makakidit ang bagyo. Yun na. Siging baili. Ara mo kang uminapod ka, gari na kumplitohon daw ang kual daw ko. Yan na naman kita, bagyo kita. Magkauyatan ka. Naku, amo ko talaga. Gusto mo? Ang piga-parataran ko talaga, Biyernes.
Ano po? Bira, ang pigaparatan mo talaga. Friday, Saturday pa lang ngayon na di. Iyo po. May talaga riparo mo. Ah, Ah? hindi po. Ano? Hindi kaya po ako kaya dito ka nasasabot. Nailing mo na. Kahurun mo ka. Makikuron ka pa. Ay, nako. Bata ang bala ko man lang po. Tara man sa imo. I-remind na ka na Sabado po. Iyo man lang po. That is, kahaloy na naman oy, ang kulay ta. that is unethical. Kahurun mo ako. May kahurun ka man na iba. Ay, sorry man po. Paano kaya po nag-ano para digdi sa harong sa bagyo? Garakunin ang harong mo. Nagluluto po kaya. Garakudan muna na harong mo na iyan. Bugtakan muna kung mga sulay-sulay dyan. Pisian muna. Sumakat ka dyan sa bubong. Nagluto po kaya. Gusto mong body? Buda Ay, tanggit? masira mo niyan. Ayaw po. Tapos sabayan mong noodles. Nak, ay, masira mo niyan. Noodles mo da, sudanggit, baga budas maluto na medyo mampurupughay, baga. Mainiton pa. Ay, Bago masira mo niyan. Masira mo niyan. Luto na? Ayun na po. Tama ka na kami. Tanganing tighahalat mo na si Bagyo. Yan, Ready na. Nya, ano, saan na kumaagi? Pag uli ko, matapos ako alas 6. Inimbitar ta ka na po. Problemahin ko pa yan. Joke lang po. Joke lang. Papakakananta ka na pati. Ako pa talaga maisip. Oy. Igo akong kamidbid na arog sa imo magtaram. Sa totoo lang. Nano po? Arog sa imong isel magtaram. Papakaunin mo sa ako maisip ko na no. Ako pa ngayon maisip ka. Pero yung bagang co-host, pag pinkion mo, gustuhan ko daw to, pag nangugon, binabara-bara ka. Ay, tapos nagkuha na dagod. Collaborate na. Gari nag-collaborate ang bigatara mo, nagkuhan ka na. Gari nagkuhan ka na. Nag-assume ka na. Oh. Nagpa-partner na, Oy, collaboration. sa apat na lang na pedasong danggit, pwede na. Iya pa. Kuha kang daong kibatag, sumaloto pa to, sumunod sa daong kibatag, danggit, okay na yan. Yo. Kaya lang sir, ako naman ang nag-iisip kung paano na naman ako diyan mapunta. Para ako nag-question ako, problema ko pa kung paano ako magdigdi. Oh, talaga naman na, nagbabalos. Bala ka magutom. Ay, sorry na. Ako pa talaga maniniro. Ara mo, may kamidbid talaga kung araw sa'yo magsimbag. Nagkapira pa lang kamong araw ka na may pagka... Ha? Ayun na. O basta. Sige po. Ibugtag mo sa... Dyan sa DCGB. Salamat sa mga update iyo. Ayun, salamat sa pag-remind ha. Iyo po. Sabado iyo. Okay, bye-bye. Bye-bye po. Okay, bye-bye. Ay, nako. Alas 8, alas 4:20. Paguna ko ngunyan, Friday. May nag-text sa kuya. Nawara nga yata Henry ang nervyos ko pag ika naka-on board. Puro kaya kapilyoan sa buhay. Ano ba yung pagpapara-nervyosan ta? Ang nervousness is infectious. Let us stay calm and relax, tabi. Dapat relax kita. Dahil magpaparakikidit. Kaya mong pag-imbitan na kuya ni magkaon. Kang hinapot ko kung paano ako magduman, ang simbag sa ko, paproblemahon ko pa ngayon, pag-imbitaran ta ka na ngayon, paproblemahon mo pa ako kung paano ako magdigdi. Gari ba kaso aram kong harong niya? Hello? Migo, good afternoon. Oh, good afternoon. Para kaya nakauron mo. Ililingaw ka na kung anong aldaw mo yan. Ay, pundan mo ko pare ha. Pundan mo tabi ko. Sabado mo yan, Migo. Sarong simana na sulong tukra ba? Tinaran ko na kay Sharon kasi kaso, di na ko nangyari. Basta next week pare, i-remind na yan. I-remind mo ako sa Lunes ha. Sige, Migo. Okay? Sige. Uy, anong galing mo katong kaurong ko? Caring man daw siya sa kaurong ko. Caring man daw. Migo? Maluya, so appreciate it. Di ba? Ay, nako. O, di magpara, basta kita po na nakaantabay ngo niya. Ako nga dito, pag-abot kong alas 6 ko yan, Emi,
Gagakudan ko pa so kung kulungan kan ayam naman sa may garay ko. Tigagakudan ko ito. Tabaka kung guyodong kang paros, dumalagan naman sa auto. Sa parkingan ko. Gigakudan ko ito para di makaabot naman sa parking area ko. Hello? Hello po. Yeah? Kumusta po, Sir Henry? Maray man po. Maray man po. Garilingaw na ako ni Sir Henry, So, nag-aagat sa imo kay James Coffee na da imo pigtatawan na. Natatagari ba ang boses mo niyan? Ha? Natatagari ba ang boses mo? Naku, man. Ha? Ma'am Claire po ini. Si Sai? Ma'am Claire. Ma'am Claire. Oh my God, my friend. It's been a long time. Kumusta? Okay lang po. Sus ko, you surprised me, my friend. Namiss ko ika. Ano? Namiss ko ika. Ayun na, Sir Henry. Oy. May maraot tabing panahon. Tabing maraot na panahon. Ngayon, sabi ko lang, namiss ko lang. Damo na kita sa radyo. Yun na nga. Ikaw, Kapilihan mo ba? dinaraplos ako. Ay, hindi sa imo. Ikaw, Oy, alat ko na. Kadakul-dakul ma, istoy. Alat. Bakit? Alat ko na. Kadakul-dakul man kang oras na mag-upload ka. Nag-upload ka pa mo niya na may bagyo. Pwede mag-upload na yung bagyo, tabi. Ay, Diyos ko, Sir Henry. Dahil na nasa hot seat na lugod ako. Di ko na lamang. Ano? Nasa hot seat. Yun ang nga. Pwede ka mag-upload sa Lunes. Ay, joke lang po, ha? I know. I mean, pero talaga ha, haloy-haloy na. Dito ka natandaan talaga. Opo, haloy na. Pero pirmi ako nagdadangog. Pirmi talaga as in. Really. So, how's life now? How's life? Well, yun po. Dahil ako naka-upload dahil si Papa kasi passed away na rin. Oh, really? Papa mo? Opo. Talaga. Opo, si Papa. So, both parents po, wala na po sinda. Opo. Both parents mo? Opo. Gusto mo dagdag bagong parent? Sure. Sige, ika. Ay, hindi mo ko. Ayun na, sir. Sige na, Sir Henry. Ay. Orason na naman. Ay, sige. Ma'am Claire. Ma'am Claire, mag-ingat ha, tabi Mag-ingat ha. Mag-ingat tabi Opo, ingat din po. Yeah, okay. You mean, until now, wala pa? Alin po? Until now, wala pa? Until now? Ay, wala na po. Wala na? Wala pa? Dai, wala po. Ay, nako. O sige, pag-usapan natin yan next time, ha? Sige po. Okay, bye. Thank you. Bye-bye. Thank you for calling. Alright. Kuya Nems, arog ka ang kalambing anibang teachers. Kuya Nemi. Yuyo. Giri mga Grab wag sampa sa pungo. Ayat ko no. Good afternoon, tabi sa mga parandam. Ma'am Claire, kuluton ta kapag nailing tag ha. Na-descuido mo kung na po na. Giri, kinigkig mo kung na po na. Haloy naman ang gada. Kinigkig mo kung na hapon tabi. Pag nailing ta ka sana. Bagay ko na kaya nailing, haloy na. Okay, talaga na.
Ano nga ni ito? So, anong adlib ko, Tabi? Good afternoon, Tabi, sa mga nakatutok sa OKFM. Tama, Kuya Nems? Nakasimulcast, nadangog pa kan mga taga-FM sa kaduratan tangon niya na po. Nakasimulcast na kita ko dyan sa OKFM. Day pa man? Ano ba kasi nag-chat ka ni? Day pa man? Mahook up pa sana. Naghahapot ko mahook up sa OKFM. Siguro mamaya na sigurong mga alas 5. So latest na forecast baga? Mamaya na ngayon, ha? Mamaya na ngayon. Ay, patawada kita kan mga nagkaberitay na mga benditadong kalag, mga tugang sa matanag. Alright, bueno, alas 4:27. Oras po mga tugang sa Pilipinas. Later lang, taod mga bandang alas 5, magkakaroon tatabian pag-asa. May kinaraman mga tugang sa kamugtakan kang sa tuya tabing panahon. Kaya lat-latong lamindo. Makuan tabi ano ini? Alat ko na ta. Nagmarra so alunan ko. Tita Marie Honrado, maray na hapon. Nakakatawa po kayo ng color mo, parang kayo lang ang tao sa mundo. Iyo ba Ma'am Claire? Nagkasabatan kami doon sa tinampo. Thank you, Tita Marie Honrado. Sabi kan text, wow, gusto ko arog sa nagka mga color mo, pampawara, nervyos habang nag-aabang kang bagyo. Basta na po. Parte yung kan, palinsan na po kamuta, arog kan ang na-develop kong pagkatawo sa on the air. Diba? Kaya tabi, magma kita. Dapat happy lang kita, ha? Tabi sa everyday mga tugang na pinagigibo taang panahon. Ang sitwasyon kan sa tuyang panahon. Alright? O di sige, alas 4:30 na, mga tugang oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Kaya maski kita nagtatagaha dit kang bagyo, di magpara Korea. Sabayan nin pangadji na ining bagyong ini, tabi de kita maapiktara na dakol nabuhay. Sen man siyang tumama, mga tugang na parte kang sa tuyang rehiyon or sa Bisaya, day po kimaapiktaran na buhay. Tam property tabi, ang mga property, mga tugang, ayan mga properties na iyan, makukuha lang iyan. Pero dapat pangatamanan ta ang sa tuyang buhay. Ang buhay, day po nababakal sa saod. Ang buhay, saro sana. Ngunyan na nag-uuran, day magparapaururan. Tabi, tang si usong ngunyan ang pig-apod na influenza-like. Ano ito? Virus. Kadakol ngunyan. Mga tugang kan ano yan. Kan mga nag-aarabo. Kaya nga ako, nag-iingat ako masyado kuya nimi. Kapag uminabo kita o kasipon kita, may problema kita. Mas maray po na magkaigwa kita kang pag-iingat sa tuyang sa diri. Ako pero may ako pasigurong kalo sa auto. Pag nag-uran, makalo ka. Tada ko pwede din kalo. Diba? Kaya, mas maray kita, mga tugang na nag-ipreparar. Basta, kamutabi na mga mabaralyo dyan sa salog. Dahil magbalyo sa salog, kung iyang baha na, never kamo. Magpaagang kamo dyan sa ibong kansalog, kumpara sa day kamo makauli ko. Mas maray na yan, kumpara kung mapirit kamo na mag-cross sa river, na baha na po dyan. Kung nag-ura, nagpaparos, dahil magsirong mga tugang sa mga lugar na kaya kamong talbuhan kiyero. Na-experience yan ka ito, kan ako field reporter, buminagyo ka ito Kuya Nemi, tinago mo sumuibil. Kaya ito, araw mo sa dating terminal kan JB Line ka ito Kuya Nemi. Dating terminal kan JB Line, hindi sa mga LCC. Diyan may tinago, so mobile ka ito, tanasay na ako sa field, aw ano kaan, makusugunon sa bagyo. Habang nagbabagyo, so yero naglalayog, magka-erling mo sa tinampo, naglalayap na yero. Kaya mag-ingat po kita sa mga flying objects, no? Tabi, sumaray pag may bagyo. Tabi, sumaray pag magbagyo. Ngunyan,
Good afternoon, tabi Attorney Alvin Belarmino, my friend. Sabi ni Attorney Alvin, despite Ramil, love is on the air. Sarawayon ka, Attorney Alvin. Pundan mo dyan ako, amigo na naman. Kaya mga style mo na naman. Sabi ni Rondon, oh really? Rondon, mapasaway ka naman, Rondon Ricaport na. Alright, diyo tabi, ulitin ko lang ha. Ang aim ta, pinmay kitang zero casualty. Dahil kita, pag nagbabaha, kung kayo bumalyo, dahil magpirit. Importante po yan. Pangatamanan ta ang buhay. Ang property, paparehain na ang kung medyo baha dyan. Ang satuyang importante, mga tugang, ang satuyang buhay, tayan po, dahil mo bakalan sa saod. Diba? Dahil mo yan basta-basta, dahil mo taman basta-basta, okay. May nagte-text sa kuya ko yan na nag-iulog ang mga text niya. Anyway, yung tabi, mag-ingat tabi ha. Yan, pag pina-evacuar, mag-evacuar. Ngunyan kung makusog ang tubig, high tide tabi, magduman sa medyo halangkaw na lugar. Ngunyan pa sana na ngunyan pa sana po na maliwanag ang panahon bago pa masyadong banggihon, mag-prepare na po kita. Okay lang na magtaga-taong-kaong kitang sardinas pagkabanggi. Ang importante po, dahil po kita, mga tugang dahil po kita mapasma. Dahil po kita mapasma. Bako yan, Emi. Anyway, ang kalabidad, makasaro man sa alibang ngayon, yun na banggi, 24 hours. Saga, pwede na po kita magkaon, kiba. Diba? Kaya mag-ingat po, tabi. Pag pina-evacuar, magsunod. Dahil magsadiring abilidad. Sa paminsan, minasadiri kita, nagkakaigwa po kita ki problema. Talay taaram ang sitwasyon kan sa tuyang lugar. Now, kamutabi na mga nyaraon sa luwas, so tararaman na sa mga aki, baka nasa mall pa ano yan, Kuya Nems? Baka nasa mall pa kamo, tabi, baka yaong pa kamo sa konsayin kamo dyan na lugar, umuruli na tabi ngunyan habang maliwanag pa. Tadyan kan uminaranunon, mag-request kitang rescue. Sabi ni Mayor, dahil po pwede mag-rescue kung nasa dilantera na nin problema, taday pwede na, ano yan, dahil pwede tabi na, kita, mga tugang nagkakaigwaki, biglaan na apod sa otoridad. Pag di na-rescue, maging issue yan, di ba? Di nga kami pag-rescue, pero pag yaw na po kaya ang baha, yaw na ang bagyo, ang rescue, mga rescuers, yan nag-assess tabi kang sitwasyon yan. Nag-assess tabi yan mga tugang kang sitwasyon. Kung di kaya, di po ang binapirit, taday man pwede, na so rescuer, yung i-rescue na masunod. That is the principle there. Dahil pwedeng so rescuer, i-rescue na lugod, naging parte na kang pag-rescue. Hello? Hello? Yes? Good afternoon po. Good afternoon, ma'am. Bata matarambay kami sa LCC ngunyan ko sa... Nasa ba ito magatambay ka sa LCC na may maraot na panahon? Sabi, Sir Henry, so kung pa-premyo baga kang LCC. Ngunyan? 6 p.m. to 12 midnight. Uli, dumumang ka mo, umuli sa nang madali. Nasa araw mo kung anong oras ka mabunot? Ay, mga minasuros rimbag medyo malain na. Medyo, gari katulog kang uminapod sa kunya na pangasisimbagon, balagbag na. Ay, di ito man, may tinamaan kang paramati mong balagbag. Ay, sorry.
taraman mo ako ki pipa ulit na katulos. Simbagan mo, nataara mo ko ng oras ka mabubunot. Lambing lang yun. Kani ka bagang bunutan ko yun, makuha mo. Pura pa uminakimbag sa imo kialanganin. Di mo pigdadagitan. Siyempre, tagurang. Ayun. Oh, basta. Kung maruluwas mo yan tabi, amiga, di umuli ki, subako pa masyadong maparos mo oran. Yo. Di ba ko pagrasonan ki, ano ko nang ano sa mabubunot, aram ko yan. Taraman mo sumabunot, bumunot ulos. Sarap ako. Oy, Ah. sabi Sir Henry, Ah. para mo, bilib ako kara Sir Andy. Ba't ki maurano, naglilibot, nandadarakop na naman ka mga paratinda baga. Anong pigagamit? Sukrat, Naling muna yan. nagpasiring ba ako sa mauyod? Ah. Ay, tanatay ning nagadagbabakal ako kay Sir Andy. Uya na, nagsusuriyaw na naman. Nano? May post. Ay, ngayon, mga tita nindo, aralian na nindo, sa magkasarayang an. Sinuktukan ko baga. Sabi ko, Sir Andy, di man iyan po masasayang. Oo. Sigurado, pag nakuha nindo yan, mapapakinabangan na. Taraman mo si Andy na magparag nantigday kami nataba ano ka ng fight mo. Nailing ko sa mga paratinda talaga. Garina ni mo nagpakarugay na ano daw. Iyo baga. Pero talaga, sala man na magtinda duman sila. Kaso lang gusto talaga maghanap buhay. Maringani, tali siya duman giga po kipinidas. Huwag kong silong hapon ini. Ubag mo daw kung ngunya na nagarapod ka mo sa kuya na mga kuan, mga ano yan. Di ba? Mga avid listeners mo kaya Iyo. kami. Na-surprise ako ko nagarapod sa kasbar. Kingkigo na ko itong buminapod na. Oh, anyway, magiringat ta sa Banyadero. Ang mga taga Banyadero, nagiribakwar na. Sa Banyadero, kumusta? Sige po. Nagiribakwar na sa Banyadero. May mga nagiribakwar sa Banyadero. Ay, kasubago po. Actually, kasubago po. Nagpa-meeting sa Muya si Kap. Oo. Tapos, naglilibot na po kami sa mga pwedeng maapektaran ng mga lugar, Yeah. na mga baha. Para mo pag-arugan, di pa po dan tulos kami ni Kap. Iyo, Kaya, iyo. iyo man ang Yeah. bumi, naglilibot na kami. Marian, Maging safe po ang magtagahirigos-higos. Tabi to ang kantawo. po. Apo. Kabalos-balos lamang kan sinimbag mo sa kuya kasubago. Sir Henry, thank you so much. Bye-bye. Okay, bye-bye. Natada ko yan ng mga girls ko yan. Medyo manurusimbag, medyo sasamu-samuon mo tulos. Adi? Kauruna, tasimbagong katulos kay bubulo ko, kakawikaon mo tulosan sinabi, sasamu-samuon tulos. Mga naman na. Kumawang kong erigdi, may luto nga akong danggit. Luto na nga. Adi, paano ako makadyan? O para, problema ko. Paano ako maglibis araw? Ay, hindi. Sus ko. Kuya, magayon talaga ang pagprograma mo tungkol sa Love on the Air. Dahil ka na mag-news, kuya, mag-DJ ka na lang tungkol sa kwento ng buhay, pag-ibig at pag-asa. Ako sa linggo, pagprograma ka, kuya, ni sa FM, mangsala, may problema ang mga kalaban ko. Taramang ko si Ma'am Brenda, maprograma ko sa OKFM. Maprograma daw ako sa OKFM ta. Testingon ta, nabilidan kan mga listener dyan sa OKFM. May mga sakay akong taga-Daraga, Parish, Amigo, Sara Ate Tess, Ate Remy, and others. Makarawon ka daw on the air, pero sa personal daw, daig ka man nagtataram, tultulon ka daw. O ni kuya, dagugon mo ni kuya ni mi ha? Ani, midbid ako kay ni. May mga sakay ngaya ako na taga-Daraga. Mga taga-Daraga Parish, Amigo, Sarap, Ate Tess, Ma'am Remy, and others. Makarawon ka daw on the air, pero sa personal, day ka daw nagtataram, tultulon ka daw. Eksakto. Di ba? Tama ka po, salamaton tabi,
Salamaton tabi, ha? Salamaton po. Signal number 5 ang bagyong ngarakngak sa DCGB. Makonsiluhon man kamo. Salamat po. Henry, patugtuga daw tabi sa Horacio Imperata. Ayaw po tabi pag alas 6. Pag alas 6 tabi. Yon. Okay. Nalingawan kung may bagyo sa kaduratan mo. Tito Henry. Sisa ini kapun na ini. Nalingawan kung may bagyo. Ay, okay po. Wala, dahil man kimaraot na mag-urog magkita. Tanganing maibsan ang tension, mga tugang kan sa tuy at tabing na namamati. Si Bert pala to. Pangyari kay Bert. Alam ko na may go. Dahil ka nakapunbok sa kuya, Si Bert pala tong nag-text. Alright, sa hintay punbok ta ka. Si Bert pala to. Iyo ba ka manong Bert? Si Bert ang testigo ko kuya nimi. Kung gaano kita kabaliktad pag nasa off the air kita, di ba? Alam ka. One time, naimbitaran ako mag-talk. Haloy-haloy yun talagang oras. Pag alas 5 pa man mga tugang sa Pag-asa. Ay, hindi. Ni mana. Salamat tabi Sir Hen sa nag-uulok. Salamat Sir Hen, nag-uulok lugod ako kisulo digi sa harong. Ay, okay po. Taga Santo, nag-uuran taga Santo Domingo ini. Good afternoon po diyan Santo Domingo. Nag-uulok na siyang suro sa harong. Thank you po Good afternoon tabi. Nagtuka daw sa alumni homecoming. Tama tabi amigong Bert. Alat mo na. Manay Agnes Gulifardo, maray na hapon tabi sa imo. Kumusta dyan sa Santo Domingo tabi? Ayun na sa imo Manay Agnes. Kung napika tabil mo na. Kaya ka mas makabarkada man na. Punoy na ko dyan Manay Agnes hata. Kaya ka makubarkada. Kung ano naman ang pigtataramon niya na de kumbinsido sa ko si Manay Agnes. I beg niya to disagree. Manay, relax lang tabi, May nag-text ko yan, Emi, Good up. Uy, matultul daw kita, ha? Para tabi sa Bagyo. Huna ko, reply po ining nahiling kong programa mo sa YouTube. Live palan. Papalso kung kuna ko pigtatara mo po kaya kasabago. Friday ngun yan. Sorry po. Dinagitan na nga na kung sa color tang girl kasabago. Ano yan? Friday, Sabado ngun yan. Kulang kaya ako sa pangundo kasabago ko yan ini? Kulang ako sa, pasmado ako Kulang ako sa pangundo. Garide ako nagtutubo. Naday ka nagkakaalo. Naling mo naman at least. Henry M., good afternoon po. Dako naniwala na arog ka nahiling takakaso sarong aldaw sa so birthday. So birthday mananggad ayo. Yan mananggad. Sige po. Nahiling tagakan sarong aldaw sa birthday hani iyo. Yan mananggad ako naman. Kanag-urong kita, sigang ulo ko sa imo, makarawulong ka, aday mo po, parte po ito kang kuhan, parte kang, mariso, aldaw ko ka ito. Good afternoon, Henry. Nahiling ta ka baga duman sa dinner for a cause. Sweeton ka mong duwan ni Ago. Siyempre, ako pa. Kasi mapamalisya ka. Hello? Hello, sir. Oh, what? Replay, hindi reply. Reply? Talaga. Replay, hindi Stoy, reply. ang surat niya, ang spelling kaya niya, R-A-P-L-A-Y. Anong basa ka ito? Imaginary A. Excuse me. I'll repeat the spelling. R-E-P-L-A-Y. How do you pronounce that word? Iyo po, pero minsan ikaw na lang mag-adjust. Excuse me, please pronounce the word. Come on. Ano, pigagipit mo ako. No, I'm just... mas grabe ang tamin sa imo, taon air ka. Tandaan mo tabi, relax anong basa ka ito? Basta Bagyo, Sir Hen. Stoy. Listen to me. Ano ang basa ka ito? Iyo, reply. See? Opo.
po. Pero duman sa sentence niya, ika na ang ma-adjust, di ba? So, nag-iilingi ako dikting niya sa Facebook. Kulay ko nga replay. Live pala. May ika na lang ang mag-adjust. Ika naman daw. Nakaduwa ka ngunya na hapon Joke lang. Nakaduwa ka. Nervyos. Replay man ang gagawin ito di. Replay. Replay ba ka? How do you spell replay? Sige sir, salamat po. Ingat ka mo. Walay mo. Para, gari ka pala spelling kay spell po siya. Red na lang po. Red na lang. RID. Iyo pa, Tardi. Sir, ano lang yan, joke lang po yun. No. Ano lang ta, pampaaning tension habang nag-aalat. Doon mo ako, bata nakulong kitang listener mo niya. Doon mo ako. I appreciate your comment. Salamat po. Pero sir, Well appreciated po. Ha? Not to humiliate you on air. No. I'm happy for that. Yeah. I'm happy. I really appreciate your Salamat po. comment, for your call. Iya pa. Diba? Salamat. Replay. Yeah, got it. Replay. Saturday, ha? Iyo po. Nadagitan lugod ako. Hindi ako nagigit. Sigurimin ko ikaw ulit. Sorry. Sabado, iyo. Pwede mag-sorry? Accepted na nga ni. Okay. O siya, mag-ingat dyan, iyo. Luto na. Iyon na. Taka. Ano naman, ako pa ma-problema kang pagpuli mo dyan. Diri ka nang gadina. Joke lang. Well, thank you May ma-joke lang po. No. Nagkakonsuelo lang ako dahil mga call Yeah. mo, mga ano. Appreciated po. Para mo itong... Ako na talaga, reply ito. Iyo po. Nagilingi akong reply. Ngayon, binasa ka na kasurat. Tapos, hindi nga nga, analyze mo sa sentence. Ay, sorry na. Tanoon ka baga. Sorry na nga, ni. Ang tao nasasala. Yan na. Sige na. Ang tao tabi nasasala. Yo. Ay, di ko man sinaram na perfect ka. Really? Di ba ako sinabi? Gawas kita nagkakamali. Sa totoo lang, permi akong nasasala. Hindi man. Ha? Hindi man. Masyado ka mang humble. Nagkamali na ba tayo? Ikaw lang. Joke lang po. Damay mo na naman ako. Okay. Bye-bye na. Bye-bye. Ingat na. Yeah, thank you. Bye. Okay, God bless po sa TCGV. Salamat sa mga Yeah, info. thank you so much. Well appreciated po. Alright. Iyo po. Bye. Salamat sa kagmahal. Okay, thank you for making me smile. Wala. Tama na English ko. Tama sa English ko. Iyo man po. Garing lugod, takot ka na mag-English. Oy, di na ka maparamdam, Sir Henry. Ano? Dangog-dangog na lang ako. Ay, Di na mamundo. ako makulugod. Mamumundo. Masyado ka na lugod na conscious. Mamumundo na ako kaya. Jesus, yan na naman kita. Sige na po, Oh, bye-bye. sige, bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye po. Bye po. God bless. Bye. Yung manangad ko yan ni Meno. Hindi ko napansin ito Reply. Sabi ka nag-text. Ay, sorry po. Pag-araw nag-upload kaan, pag-araw ka nag-upload sa imo, makambiyadang iro kan bagyo. Sabi ni OGM. Dahil, pigigibo ko po ito, just to entertain you. You know me, di ba? Midbinindo ako Midbinindo akong maray, di ba? Ang purpose man sa nakan is to entertain you while listening, tabi, so ito yung special broadcast. Ang typhoon, yaw na yan kuya. Ano pa maginibot ako yan? Mayaw na yan Yeah. Hampangon ta na sana. But we need to reduce, further, stress, or ano po kayan. We need to reduce, ano po kayan. Anong English kang hadit? Hadit. Awinda. Ay, nako. Yo tabi, sabi ka nag-text. Gayon kang boss kito nag-upload sa imo.
Ay, nako. Good afternoon po sa mga taga San Francisco. Hello, Sir Henry. Maski po may bagyo, grabe po ang pagkonsilo mo sa paradangog sa imo. Dati mo ako hilig, dai mo ako hilig magmati sa radyo. Puro lang sipi. Pero nung namati ta ka po, sige ko na sa napuulok. Paborito ka po kanagom ko. Kaya paborito takaman po. Wow! Salamaton. Salamaton, tabi. Good afternoon, tabi sa imo. I-shout out mo daw po, listener mo, lalo na si Rochelle Luna, narito. Rochelle Luna, narito in Hermano Flor. Makusugod ang radyo ninda. Salamat po. Isord. Di ko talaga napansin ito Thank you naman sa caller ta. Di ko talaga napansin sa pagkabasa. Pagkabasa ko talaga, reply. Pero ang spelling nyo talaga, Kuya Nemi, reply ang spelling. Di ba? Nadagitan ako, ika na sa niya mag-adjust lugod. Ay, garo mga magayon itong kahuron mo na girl mo, nagkakarawan mo ka sa bago boses pa sana, mga makainlabo na po, pakiname drop po man daw po ngaran ninda, mahiling mi lamang sina sa FB sinda. Ay, excuse me, ako lang po nagkakamidbid sa inda, di ba? Sir, magpa-contest ka kaya so pinakamakonsilo yung gana. Ako maganagan, ako masasigara kakdigdi. Good afternoon, Henry. Si Mrs. Gulifardo baga, so taga dyan sa Santo Domingo, naling kumpirmi, nag-walking dyan sa Kalayukay. Talaga? Si Manay Agnes, nahiling mo mag-walking? Nahiling ko si Manay Agnes kang, si Manay Agnes nahiling, kang, saan ko nahiling si Manay Agnes? Basta last week, nagkaurong kami ni Manay Agnes Gulifardo. Nagkaurong kami. Naggugurangan si Manay Agnes. Very close friend ko yan . Gano'n na sa siya nagurang. Pero siya sabi sa kuya, pero alam mo nga, ikaw ngayon, hindi ka mo nagbabago ang itsura mo. Book mo sa kaya, nagninipis. Nahiling mo na kuya ni Mia. Hindi ka mo niya nagbabago Book mo sa nga nagnipis. Manay Agnes talaga. Ako nga nag-uulok ako solo, makaugmahon ka ang programa mo. Lalo na, nag-upload so LPA mo. Sa Pag-asa, si Joshua, makaulokon kabiyo, nag-iri si Lolo sa imo. Good afternoon po. May pagpapaya si Lolo mo. Sus ko man ka mo. Aram mo po pag nag-abot ang time na mag-retire ka, mamundo ang istasyon nindo. Ay, deka ka iyan. Dahil araw ka ini. Ang mga talent po sa broadcast, come and go yan. Time will come, may madidiscover po na new talent. Ilingon nindo During our time, ang entertainer milig, itong Sophie Ayala, di ba Kuya Nems? Itong Sophie Ayala. He was, one of the best announcer tabi na. Spontaneous siya magprograma. Parang dahil nag-ibog itong Sophie sa orasyon. Inapingkon mo, bibi, kay Sophie po yan. Nagmenda di discovery tabi na new talents. Baka malay mo, baka kung ma-retire mo na, iwan na kita mamundo tabi, madidiscovery na new talent. Di ba? Kaya, may minaabot po kaya. Ang talent po kaya, nadidevelop yan, bako 24 hours. Minaluwas na po yan. Pero ining sa kuyang talent, utang ko ini kay Ninong Ariel Aike. Kaya ito, ang programa ko, seryoso ako katang. Primero kong programa sa DCGB, Tingog Kan Banwaan. Nagkandidato si Titong John Villanueva. Ang Tingog Kan Banwaan, yung pang primero kong program, ay bako pala, Children's Festival Show. So, karantahan baga? Children's Festival Show. Tapos, nagtingog Kan Banwaan. Sabi ni Ninong Ariel, maray man ang sa imong seryosong programa. Pero dapat, bako seryoso ang approach mo. Ang tinaram ka sa kuya Neme, magpinilyo ka gaya sa onde. Kaya, nadara ko ito hanggang sa on the air. O Kuya Neme. Pero pag off-air na po kita, iba na pong ororo niya. Dahil po, sabi ni Mrs. G, mas diba? Aram ko na masiyahin ka talaga.
nahiling ta ka sa daraga, may guyod-guyod ka na lata. Sarap yun man ni man. Okay, sige po. Pwede po magguyod, mag-upload ka sa mamaya, kaya nga nagsingit kita ki mga entertainment part kan sa tuyang programa. Ta 5 o'clock po, maabot sa latest na forecast kan Pag-asa. Maapod kita sa Pag-asa. Pagiling nga daw tabi, Jenny, singa daw tabi ni sa online ko igwa ng forecast na 5. Ta 5 o'clock na eh. Apo na daw tabi, Jen, ilang ako maigwa na ki online sa Pag-asa? Wala pa. 5 o'clock po ang latest na update. Kaya abangan din do yan, tabi. Di ba? Enda. Sabi ni, good afternoon, Henry. Si Ma'am Claire itong nag-upload. Kasubago baga, Ma'am Claire baga? Nag-upload sa kuya, kasubago. It's been a long time. Pagkadangog ko naman gambusis niya. Alright, sige. Sandali lang. Habang naghalat kita kang Pag-asa, alas 5. Yan, pag-abot ka yan 5 o'clock kan forecast, di man ang basta-basta i-broadcast kan Pag-asa. May analysis pa yan. Di ba? May analysis pa yan, kaya po de basta-basta. Sana madangog miman sa WGB Tabako programa mo sa hapon. Dakulon po kiparadangog, aga, misa na, kaya nadanangog programa mo. Baka pwedeng mag-simulcast kang alas 3 sa Tabako sa WGB. Tanawan time nadangog taka sa programa mo, naulukon ako si mo, ay salamat po. Tama, dapat magtaga-ulok-ulok tabi kita. Tangani po na dahil kita ki problema. Huwag masyadong seryoso sa buhay. Di ba? Ngani po na dahil kita ki problema. Ha? Alright, o sige na, alat mo na. Good afternoon po. Say na po sa Bagyo. Yung ngani po, pingalata lang sa latest na Pag-asa. Dapat po si Alexis ang magsimbag sa imo, sir. Di nga, di ko man aram. Ang ganda siyang alas 12 ngunyan. Kaya kakauro nun ta siya. Kaya, masabutan ta po todo lang. Subagyo, di naghihiro dyan sa may, dyan po sa may Samar. Law ang Samar area. Nailing ko sa online eh. Kaya po, halat-halatong talang tabi. Good afternoon. Ay, inda. Ano nangyari sa imo? Gari kay puan mong magpatawas? Gari ka na naman pigkukutokan mga colors mo? Gari kay pigtutuso ka? Gari kang panahon pag minaapod ako sa imo, nagkakawarara ka sa sadiri mo? Ay, Madi, relax tabi, Madi, ah. Hello? Hello? Yeah, good afternoon po. Good afternoon. Yeah, good afternoon po. Anong coordinates ng bagyo? Day pa po, sir. May alas 5 po sa latest na bulletin ko niyan. Kada balita, Japan, no? Day, daw ng coordinates na biya tayo na din yung biya ng coordinates. Opo. Dapat, biya ng coordinates. So, Opo. Ihapon ko po taon. tama, Birak. Iya po. Taga-Katanduanes ka po? Uy, ako sa Birak. Uy, ka sa Birak? Oo. Yun na po ang payos-payos dyan. Kumusta na po ang payos-payos? Ano po? Paro-paro. Sorry, karaw mo kumanta na po. So, sa ano ito? Sa bagor na orasot. Nag-chat sa ko, so dati ko estudyante yung taga-Katanduanes, taga-Virac. Oo. Nagdangog-dangon yan. Sabi, nagtaga-uran-uran dangon yan dyan? Yun lang, kasi magupang. Pero, nag-chat sa ko, so dati kong estudyante sa Bicol University, taga-Virac ini. Nag-uran da, yaon siya ngon yan? Taturo nga, sabi ko nga ako, mag-report ka. Pakugay, kasi magwa, gagayin eh. Yan, ngunyan, ga-uran na ngunyan.
Yung ano, Oo. O sige, halat-halatin mo po, tayo hapot ko sa katanduanis, ha? Okay, salamat po. Salamat. Salamat, thank you. Sabi ni Adelina Casada, maski may bagyo, nahali pag-worry ta, bako boring pag dyan ka sa nagaprograma. Ingat po kitang ngunyan, ngamin sa bagyo. Salamat po. Salamat po. Hain na so. Wala pa pa rin sa forecast na 5 p.m. Dapat masabutan kang listener trabaho. Dapat masabutan kang listeners mo na trabaho kang entertainment sana. Ang problema, so para dangog, kiriligo na. Kuya Nes. Relax lang, Kuya Nes, ha? Relax lang tabi, Kuya Nes. Yung man nga, dali. Nakamali siya man ako, gari. Pamilya siya, nakasurusubrahan naman ako pa mga. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Always at your service. Angel Mostasa po nasa linya. Angel? Angel? Hello? Yeah, good afternoon. Good afternoon, VP Henry. Good Apo. afternoon sa mga paraan tabay. Wara nin magiging Legazpi City Trade Fair as in night market mo niya na pagkahapon, VP Henry. Sagot sa matanga. Pero taulokon ka. Nataratamag mahuna ko ngunyan. Sabi kang texter ta, napaulok lamang ako sa imo kang payos-payos. Salamat sa broadcast, BP. From Saudi with love. Oh, nasa Saudi? Si amigong Nick na Rigachuelo. Payos-payos sa biyak. Okay, sige, go. Iyan VPN na pinag-anunsyo as in ipinalawas na informasyon ni Kapitan Eric C. Breswela, kandal ngay Kapantawan, na iyo man nakatok pa VP Henry dyan sa Legazpi City Trade Fair as in night market. Dyan baga yan VP Henry sa ampangan ka na Ayala mo sa Legazpi. Iyan VP Henry bilang pagsunod man sa direktiba ni Albay Governor Noel Rosal as in Legazpi City Mayor Hisham Ismail na ibitaran muna itong mga outdoor activities dahil sa posibleng epekto kan bagyong Ramil sa Legazpi. Kasabay naman yan VP Henry kan presenting sitwasyon kan panahon na nasa signal number 1 ang probinsya kan Albay kay ibahan na ang Legazpi City. Ang nasabing desisyon na sigon kay Breswela ang ginibo para masiguro man ang kaligtasan kan mga paratinda, mga parabakal, pati na ang nagbibisita digdi. Duman VP Henry sa iyang anunsyo na ipigpaluwas ang trade fair at night market ang marasumir sa aga October 19, 2025. Okay. Mientras na VP sa Kasubanggi. Sinakuhali Kasubanggi. At sa dala ko sa DCGB, pag-agi ko dyan, matawon man agad. Matawon man agad. Di ka agad. na traffic. Di ka po na traffic. Bako matraffic masyado. Di ako sa may trilo nominal. Pero pa siya matraffic. Pero matawo. Oo. Sa banggi. Dako pating pagkaon pala na pigtinda dyan. Oo, VP. Oh, okay. Sige. Kailan ta na sa 76, so dating karamo ni Kapitan Eric Breswela na mga paratinda, ako lang itong sa mga pagkaon magabit ang mga kuwal dyan, may mga gulayon, as in prutas, as in itong sa mga manibaybang mga bado. So, yan VP Henry, kaya duman sa mga mapasalamin Angel, tapot nga ka Angel, kung lawos suhakot premyo sa LCC po, para maaraman kang gabos tabi. Salamat. At VP. Yung kanyang sentro? Day po, VP. Sige daw. Apunan ko dalugod sa LCC. Siyempre na makontak ko sa LCC daw. Mas gusto kong kaoran mo sa Alexis na nasabutan ko ang feelings. Hindi man mga, kung ano mga parandangog na talaga. O tapunan ko sa LCC na lang. Yo, okay. After kang pag-asa. May posting digdi VP Henry. 6 hours ago, sabi digdi, so, dalawang maswerteng winners, midnight shopping sa LCC, Legazpi Main, October 18. Diretso VP Henry. Ining so, meron ding hakot bigas, eat all you can, hotdog at ice cream. Yan ang paghapot kan mga listeners ta. Dagus ta VP Henry. Dagus po. Dagus? Saan mo nabasa yan? LCC Supermarket, in official Facebook page po ninda. Nasa post ninda? Yes po, VP. O sige.
Man, o di, pakiulitan daw, pakibasa giraray. Basta ro di VP Henry, sa ipigpalawas na anunsyo kan LCC Supermarket, wala man na ipigpalawas na, o di sa basta ro sa ng official Facebook page, wala ki ipigpalawas na anunsyo na suspendido, ining sa mga aktibidad nila dyan katakod ka na midnight shopping, midnight sale, dyan sa LCC Supermarket, Legazpi, Main. Ngunyan ni VP Henry na alas, October 18, kung saan may mga masuswerte mga para rin 10,000 pesos na worth of grocery para ini si VP Henry sa midnight shopping tang LCC Supermarket Legazpi Main. And then itong sa mga discounts pa po ninda and tuga pa rin ni VP Henry nin oras-oras na pabuenas. Okay, good. Tuloy. Big sabihin tuloy. Alright, sige. So, yan VP Henry, ang mga storya pahalig di sa luwas, Angel Mostaza, D-Stage. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Good afternoon kay Tita Marihon Radio. Dandahan nga kang pagbasa mo. Minsan nga, namamali ang yung manangga, Tita Maria, di. Yung manangga, Tita Maria. Tama ka dyan. Doon pag may nag-upload sa ako, nagkakabirilot ako, Tita Marihon Radio. Good afternoon po. Signal number 2 pa rin ang Rapu-Rapo. Sige, tawagan namin ang Pag-asa, ha? Okay. Tuloy daw yung kwan sa LCC, kaya yan sukwerin sa simbag ni Angel sa hapot po nindo. Good afternoon, Henry. Normal sa imo ang dai para girong pagbako ka on air. Takon bako mo midbid ang sarong tao, alangan man na magparapakiuron ka. Iyo baga, tama ka po dyan. Girilugod nariparo ko sa mga text nindo mo niya na apo na. Oni pangani o. Good afternoon. Ay, sandali. Sandali. Hello? Hello, Noy, Hen. Ay, good afternoon po. Manay Ana. Opo. Yeah, Sa ina na sa Bagyo. Uni po, pig, apo lang ko pa sa Pag-asa. Tabi naabot pa lang po sa forecast. Iyo po. Aramon ta. Pero, totoo, feedbackan ta ka po, ha? Opo, ata, kinansel ko na Sorry. Kunyang kus. Nag-check-in kami. Ang kaso sabi, dahil naman ngayang bagyo, naglampas na. Kinansel ko na sa Areca. Natag-check-in ka po. Mano ka naman tag-check-in ka? Kaming pamilya. Yeah. Pigbabaha, baga kami digdi sa barangay Iyo. 14. Actually, day pa man po kikwan, day pa man lampas sa bagyo. Para ni para sana po sa to. Para pirang kusog kam po yan tabi. Kasi bago, nasa 75 siya. Pero siguro mga 5:30, apodan mo po giraray ako, ha? Sige, Tapidbakan ta ka. Iyo po. Naghahanap ako ngayon kikwanta at kinakatakot na ko digdian tubig. Iyo. Basta na, manggura nung kwarto dyan sa Areca Hotel? Ang family size is 5,500. Opo. Ang kunyan. So, 24 hours yan? Nag-checking kami alas 12. Maros ka mo man alas 2. Ikaw po, 12 hours? Di ko aram po. 6 hours po igwa? Igwa yan sa mga in. So 3 hours po, igwa sinda? Dayo. Sa pagduman mo po, haputon mo ha, tapos text mo pa ako iyo. Takon yan, free breakfast magasin na. Kaurag ka. Iyo ang assignment ko sa imo, aramon mo, iyo. Apo nang takang gila yun dyan, ha? Iyo po, mga 5:30 ha? 5:30. Sige, bye-bye. Bye-bye. Barkada ko ito, dating empleyado kan kaap, si Manay Ana. Kaurag ka ngayon, oy. Awinda, alat ko na, baka igwa ng latest tabi sa Pag-asa. 5:16 oras po sa Pilipinas. Pwede nga niyang ikasanan magprograma duro-diretso, mag-urulok lamang kami. Deta po kaya, magasgas ang boses na masyado. Hello? Good afternoon po, Pag-asa Legazpi. Good afternoon. Si, kwan po ini? Si, ano nga nini? Hulaan ko niyo. Dan Triunfante. Wala pa po kitang ano niya na alas 5. Ano po? Wala pa pong alas 5 po. Wala pa? Opo. Manang oras ang tabi bigo maabot? Mga 5:30 po. Mga 5:30? Pero sa online, baka igwa na di? Wala pa po. Wala pa? Wala pa? Pangyayari sa maabaka. Di. Tama po. Oy Dan, di, ano po, anong oras ako pwede mag-upload tabi?
Mga 5:30 po. 5:30. Iya po. O sige si Alexis naguli na. Ano daw po, siya daw po masimbag sa imong 5:30. Saro ka man sarabayon ka. Okay. Sige, Migo, mapod kaming 5:30 tabi, ha? Salamat. Apo. Bye-bye. Winda. Alright, Jimmy, dito mo na, abangan nito, wala pa eh. Sa website pa rin, wala pa tabi, paring Mar? Wala pa sa website, wala pa din, wala pa. Sige, hintayin natin mamaya lang mga kababayan tabi. Sir, paput po kung ano English kang worry, kang hadit. Hadit. Worry tabi, di ba? Hadit. Alright, sige. Duman muna kita kay Jimmy na salita mga tugang sa written. DCGB po ini. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Special broadcast kita, may kinaraman po sa bagyong o kaya tropical storm na si Ramil. Jim, anong latest dyan? Pasok. Yes, BP, maray na hapon pa. Hapo, banggi na. Ay, hapon pa. Hapon pa. 5:14 pa lang eh. 5:14 pa lang. Go. Anuran digdi BP sa mayaman. Dahil man ki bako man makusog. Basta nagtagdo-tagdo sana. Dahil man ini pa makakausanin na pagbaha. And pasalamat kita sa kagurangan kung diretso na sa nang arog kay ni. Sundo na mag-aga. Tangat ning safe naman na kikaturog sana so mga evacuees. Sa mga evacuation centers. At least safe na tabi BB. Digi sa Kamalig kauron ko pa sa naman si Mayor Caloy Baldo and yon siya naka-monitor, naka-antabay sa MDRR command center. Digi sa barangay sa Logan, 24 oras man siya. Digi kasabay sa Sir Negrete. Pamel Negrete. Na imderare mo chief digdi sa Banuan kan Kamalig. Maabot sang ribong familias man tabi bibi sa Kamalig. Nasa evacuation centers. 5,000 no, more or less na mga individuals. The same sa ibang mga munisipios. Aros wala pa man kita ni na monitor tabi BP na mga tuwad sa mga sa kapalibutan. And wala pa man ki mga paglalangkaw ki level ka na tubig tamala so ora nagpun pasanaman mo yan pasanday pangani na sarong oras naman gayon pero man makusog na pag-ulan tabi BP. Okay. So yan ang sa to yung mga dagdag na situationer digdi sa to yung kapalibutan and monitor lang kita sa mga maabot pang mga oras. Okay. Yan, tabi BBN sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita di si GB nyo. Salamat, Jimmy Saripo. Hali po dyan sa luwa. Pasensya na po kamo at medyo kwan talaga yan. Haloy-haloy talaga na mag-abot ang latest na bulletin kan Pag-asa. 5:15 pa lang ang sa tuya tabing oras sa DCGB. Good afternoon kay Mading Jennifer. Napidyan ni Mading Jennifer. Si Mading Jennifer dyan sa Santo Domingo. Yan. Maring Jen, good afternoon tabi sa imo. Salamat tabi sa pagtutok sa tuya tabi na programa. Okay? Good afternoon Henry. Sige. Later na po tabi. Pasensya na tabi hata. Pa kita. Pigalatala lang so Pag-asa na umabot yan na forecast. 5:30 tabi maapod giraray ako naman. Super kulit mo po talaga. 5:30. Sinabi na ngayang 5:30, ini-insist mo 5 p.m. Tita Marie na po tabi sa imo. Hapot ko po kung nata signal number 2 sa Camarines Norte tapos 1 sa Albay. Sana mas arani kita sa Baguio kaysa Camarines. Iyan po, ihapot nat, iklaro ta po ha. Ihapot tabi mamaya. Dako masimbag yan kasi bako kita otoridad para po mga tugang sa siring na bagay. Ano daw Henry kung padalaganon mo duman si Angel? Yung sumobile tani sa baba. Baka naghatod si leko niya on si Juan. Dalaganan ako diyon si Boy. Wala. Aputan na si Boy kunain. Baka nagkuan mo na nagpreparan man kang gamit niya. Aram ko Angel to di mas ang trabaho mo. Balik-balik ka man sa Pag-asa. Dumalagan ka duman. Okay? Buhay ka na tabi kang 1949. Ang boses mo kaya sa teenager, hindi man na. Yung
1949 ka, ano, nakagira pa sana. Natapos pa lang ang World War II. 1949 na. 1949, baga liberation number, 1945. Grabe man. Ako tabi, pero ako teenager ang feeling ko. Ano? Okay. Sige. Patapusan na muna. Anyway, sige. Pero pag natkuha na ito, wala ka na, ho? Naman ka na, ha? Okay, sige. Thank you, Ate Inje. Huwag para padumog hata. Diyan ka yan. Luminosong ka sa... Ano? Okay. Please ask Aleko what time mapailaw here sa Taysan. Ako sa iling ko po tamay maraot na panahon yan. Pag puminalsokan ko yan, may diretso yan. Bako, pag nagpalsok yan, diretso po yan. Kasi, baka dahil man nasinda pwede magdalagan ka yan na mag-ayos kang ilaw, may maraot pong panahon. Hello? Sabi, Ay, good afternoon po. sir, Yeah. wala po ba gabig sa tao si pag-asa sa nasabi wala pa daan niya Opo. hanggang mo ikaw nakapost online. May post na kami online Weather Advisory number 7, as of 5 p.m. October 18, 2025, 5 p.m. Oh, yun na pala yan pangyari. Nilot sa online ka sa radyo. O tayo pa-report ko tabi sa pag-iriba ko. Isa nag-post. Kamu po ang nag-post din sa GB News. Alangan man na. Siyempre kami, si Sen na tao ang nag-post. Kung tonta ka dyan, madam. Sorry naman. Nadagitan. Ano po? Sa radyo sang auto. Kaya sabi ko, Nadagog mo. O sige po, ipareport ko po ha. Ipareport ko po. Yo. ayun po, Apo. salamat. Salamat, ma'am. Thank you for calling. Alright. Bye-bye. Galing nga, piliming ikam kung magsuro. Igwa kaya akong kamidbid. Araw kan magsurusimbag sa... Mano kan pagkauron, mano kan magsurusimbag eh. Jenny, isa nag-post kayo. Linga daw tabi. Listen GB News Online. Pakireport daw tabi. Pakibasa na lang. Di lang kita ma-interpret. Nandiyan na ba? Sabi kang caller ta eh. Yung 5 o'clock na, ano yan? Na forecast. Igwa na kita. Sabi kang caller ta. Hinga daw tabi. Meron ba? O, kung igwa na kita, di ba kayo na yan, ha? Hello? Hello, BP. Ay, good afternoon, amigo. Rainful outlook yan na pinost nindo bago pa mo pag-asa tabi. Rainful outlook. Rainfall outlook, uran. Sige. Okay, thank you pare. Salamaton, Salamaton. Jenny, pakireport kang rainfall outlook tungkol sa pag-uuran, tabi. Anong yaon dyan na nakasurat? Kung pala yun, wala pa yung pag-asa forecast. Rainfall outlook. Ang Bicol kang rainfall, pagbagsak kang uran na outlook. Okay, paring Mar. Ano tabi niya dyan? Sige na, pakilagan daw tabi. Important yun kayo dyan. Dakulong kitang paraan tabi. Kaya nasubog ako niya na magpara karaw. Dakulong pala sa ito na nag-iilingon niya. Wala nagdadangog sa radyo. Sige nga, check natin yung rainfall outlook natin na pigsasabi kan sa tuya tabi na listener. Hindi po sa tuya na programa. Okay na, nakamo tabi, Jen. Sige daw, pasok, Jen. Okay, good afternoon po, Sir Henry. Good afternoon sa mga parantabay. Sa pinakaultimong detalye na ipinalawas po kan DOST Pag-asa, ini po, VP Henry, na yung as of 4 p.m. VP Henry, okay, na ang pinaka-ultimong nahiling ang tropical storm na Ramil sa coastal waters of Huban, Sorsogon, with a maximum sustained winds of 65 km per hour with gustiness of up to 90 km and moving westward slowly. Pero dai pa man po sigurado VP Henry kung iyon ay ini sa pinaka detalye ngayon na alasing kung yes, kasi pero ini lang sa pinaka-ultimo na ipinalawas kang Pag-asa 41 minutes ago VP ito pala. Henry. Iyo siguro ini sa nahiling kang sa tuyang Advisory number 7, October 18, yes, 5 p.m. Opo, oo. And okay. kasabay ka yan so detalye man VP Henry yung heavy rainfall outlook na dara ka ini kang bagyong Ramil kung saan ang Samar, Biliran, Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, pwedeng maka-experience ni 100 to 200 millimeter VP Henry na bagsak ang uran. Oh. Yes. Aring nining
Advisory number 7 for Tropical Cyclone Ramil issued at October 18, 5 p.m. Yun ang pigbabasa mo? Yes, VP Henry. Opo. Pero bako pa man iyan, VP Henry, so pinakalitas na Bako ng latest. pag-asa kasi tigahalat na pa po, VP Henry. Ayan, So okay. bali, ini Rainfall po outlook kayang na. nakalaag na as of 4 p.m. Nakabase pa naman, VP Henry, sa 2 p.m. na weather bulletin kang pag-asa. Okay. Okay, Yes. good. Naintindihan ko. Sige, Opo. okay. Thank you, Jen. Sige, Thank you, ang Jen. detalye, ako po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Thank you, Tabi, Jen and Rondon, Tabi. Salamaton. As of, may dagdag? Okay na? Wala? Paring Mar, go. Ayan, yun yung sinopsis kang alas 4 pinaluwas kang pag-asa na weather forecast for 24 hours. So parang general information kung ano yung bagyo. Pero itong pinakang detalye kung maina, Wala pa. tapos kung tira na akong ang sakop kang signal number 2, signal number 1 na isa. General lang yung synopsis na alas 3 ng hapon ka subago. Apo. Ang Central and Tropical Storm Ramil, estimated base sa gabos na available na datos na nasa coastal waters Canuban, Sorsogon, coordinates 12.8 degree north, 124.4 degree east, may maximum sustained winds na 65 kilometers per hour near the center and gustiness of up to 90 kilometers per hour, moving westward slowly. O dahil paligid ang kabugtak kung piraso speed. Iyo. Parang general synopsis lang ini kang station. Ayun. Bigalat na itong alas 5 na bulletin number 11 dahil patabi nagluluwas. Ayun. Yun. Ayan, patabi, back to you. Okay, thank you so much, Paring Mar, from News Base. Tabi, may kinaraman dyan sa, ano yan. So, lahat-lahat ang kumpletong detalye kan. Takay puwanta so interpretasyon, mga tugang kun pasain na. Ang primerong hapot, hain na si Ramil. Kadawang hapot, pasain po si Ramil. Diba? Sain matama mga tugang si Ramil, base po sa alas 5 na forecast, bulletin kan pag-asa. Hello? Hello? Good afternoon po. Good afternoon, Kadoroy. Yep, good afternoon, ma'am. Gari mo gmaong ka? Nata. Iyan masimbag sa imo. Diba? Karaman sa na ito. Kapag ano niya na hapon. Di ko aram kung nata magmahon ako. Kasi kimati sa imo. Ha? Kasi bago pa kimati sa imo. Di ko aram kung nata tagari ipinangaki akong mayog mangunya na hapon. Hindi sa mo, ano mga harong, puro ikapig dadangog. Diyan sa Indo? Salamat po. Salamat. Salamat. Aram ko man na dakong listener tango niyan, tamay maraot na panahon. Talagang nakatutok yung gabo sa DCGB. Dahil maski dahi. Ha? Maski dahi. Maski daing maraot na panahon. Oo. Kung may maraot. Oo. Kung nagmati man ako, katama uli naman ako sa harong. Opo. Kung ko kimaraot na payo. Okay man. Okay. Okay. Salamat po. Bye-bye. Salamat. Alright. Thank you. Thank you so much. Alright. Sige. Ilingon nindo. Okay. Thank you. Bye-bye. Alright. Sige po. Saan na siya mataya? Mataya pala. Di ka po sa kupate. Okay. Ang uran tabi na dara mga tugang ni Kwan, medyo dakol. Pero ang uran niya, susugduman sa digdi sa advisory, mga tugang kang pag-asa, sa aga tabi na October 19 ba sa aga? Sa Domingo, 200 millimeter. Kaya baka sa aga kung halimbawa man tabi, baka magba. Pero then na-mention digdi, ito nga pala Northern ang bagsakang uran tabi mga tugang sa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, nasa 100 to 200 millimeter. De ko lang ma-explain kung ano ang sukol kaanap 100 to 200 o kaya millimeter. Kaya ito, ipakwanta yan, ipa-explicar ta po mga tugang sa pag-asa. Okay? Sige. Balon na daw na po dan baka iguan na tabi ang pag-asa. Tangani na masabutan ta kung tabi. Hain na si Ramil. Yan. Sabi ni Dr. Chris Ganan, si Ramil nga yaon sa DCGB. Nailing muna yan. Ramir tabi ito. Sige. Sandali lang. Baka iguan na. Anyway, 5:30 naman. 5:30 na. Sisa na babayang nakaigla sa
Ay, panguna kung sisay. Gero talaga. Makuliton nga yan si Mr. Maceda. Halap itong data. Kung ano ang hay na si Ramil. Yan. Ano yan? Good afternoon, Miss Alexis. Opo, good afternoon po. May bago na po kitang forecast. Opo, iguana po. Sige daw. Daw kunta daw tabi ang sa imong latest forecast hali sa pag-asa. Go ahead tabi. Opo, sa ating latest na bulletin. Itong si Tropical Storm Ramil ay naglandfall na sa Gubat, Sorsogon. Sa huling location nito ni Ramil ay estimated na nasa coastal waters ng Gubat, Sorsogon itong si Ramil na igwang taglay na kusog ng paros na umaabot ng 65 kilometers per hour at pagbugso naman na umaabot ng 90 kilometers per hour. Sa ngunyan, ang movement nito ni Ramil is westward slowly. Kumbaga, medyo mabagal since nasa may Gubat area itong si Ramil. And sa ngunyan, ang tropical cyclone wind signal number 2 ay nakataas pa rin sa probinsya ng Camarines Norte, Catanduanes, ang northern and eastern part ng Camarines Sur, ang eastern portion ng Albay, kabilang dito ang Rapu-Rapu, Bacacay, Tabaco City, Malilipot, Santo Domingo, Manito, Tiwi at Malinao. Pati na rin ang northern portion ng Sorsogon, kabilang ang Prieto Diaz, Sorsogon City at Gubat. The rest of Albay naman ay naka-wind signal number 1, pati ang the rest of Camarines Sur and Sorsogon at ang Burias Island, pati na rin ang Ticao Island. Sa ngayon po, ang nakikita natin dito sa forecast track, si Ramil ay magko-continue na maghiro sa direksyon ng west-northwest sa landmass at coastal waters ng Bicol region ngunyan hanggang bukas ng early morning. At after nito ay magpasiring itong si Ramil sa may Polillo Islands at mag-make ng final landfall sa Aurora sa aga na morning or afternoon. Ang possibility ng landfall sa Northern Quezon or Southern Isabela instead of Aurora ay hindi rin natin niro-rule out. So ang pinaka peak na oras kung saan maka-apekto itong si Ramil dito sa Bicol region is ngayon po hanggang bukas ng umaga. Ang expected natin na maluwas itong si Ramil ng ating area of responsibility sa Monday po na aga. Bale, yun po ang ating latest dito kay Ramil. Ni po si Alexis Rilivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Opo, Miss Alexis, pero pa ang coordinates ni Ramil? Opo, sa coordinates po niya ay 12.9 degrees 12.9 north. 124.2 degrees east. Okay. Hababa pa siyang parte, ano? Kumpara sa... Yeah, okay. Naglandfall siya ngunyan sa Gubat. Tama ba? Pag from Gubat, Sorsogon, based naman sa forecast mo, pasisiring siya digdi sa Rapu-Rapu and ining dagat between Catanduanes and Albay. That is why ining first district, tabi, under signal number 2. Tama, tabi, Miss Alexis? Opo. Sa kadakulan po ng parte ng first district ay nasa signal number 2. I see. So, meaning ang Legazpi po is under signal number 1? Opo. I see. Okay. Kung naglandfall siya ngunyan sa Gubat, Sorsogon, saan ang eye of the typhoon mga ngagitabi na parte? Opo. From here po, kung saan siya naglandfall, ay ang nahilingtang
direction niya ay paitaas. So dito yan sa first district ng Albay. Kaya doon na din nakataas. So natin, signal number 2. I Tapos, see. Direction na ning Camarines Sur doon sa may Garchitorena. Opo. Opo. Kumusta ang impact po kayo sa Catanduanes? Sa ngunyan po, ang ma-expect na weather condition sa Catanduanes is mauran, although so tige-expect ang makusog na paros. Since yun yung initial natin na lalauman na pag-landfallan ay hindi na ganun ka kusog yung mga paros na ma-expect natin since nag-landfall na rin pati. Oo, okay. Anong oras na mamati ang tabi sa Albay? Say, for example, sa Rapu-Rapu area, mapasiling dyan sa may dagat kang Santo Domingo, Bakakay, tama ba? Tiwi hanggang sa Tabaco, and then part of Catanduanes, nasa signal number 2 Sinda. Anong oras pwede mamati ang tabi sa Albay? Kunya, siya ngunyan sa may Matnog? At siya nabanggi po hanggang at siya nabanggi po hanggang sa aga na early morning. Mamatian yung mga pag-uran as in pagbugso ng hangin. Natapot na maluyahon siya? Gano'n mag-aaga siya kiagi sa tuya ng lugar? Opo, ay maluya man talaga itong si Ramil kaya nga halos dahil siya naghiro maghapon. I see. Diyan sa may Northern Samar at Sorsogon. Opo. Pero po ang dalagan niya ngunyan? Sa ngunyan ang nahiling lang natin is slowly, so mga less than 15 kilometers per hour kaya medyo mabagal. Kaya natiglalao man ta na ngayong banggi hanggang bukas ng early morning sa maagi sa Bicol kasi nga medyo may kabagalan. I see. Okay. Ang langilang niya po, ang circumference niya po, pera? Sa ngunyan po ay maintained man po since consistent man ang naging size niya na 400 kilometers. Radius na o diameter? Radius po yun. Kaya doble kung bilog ng structure. I see. So meaning, kung arog ang kadakulang kwa niya, pag binagi digdi sa may first district and Catando area, mamangkamati kita kiparos digdi sa may Legazpi City? Ano? Ay opo, taharanin naman ang mga affected areas. So mga nearby, makamati naman yan ng mga paros tsaka mga pag-uran. Natapos tayo pagkitang paros mo yan lamang na namatian? Opo, ayun nga po, medyo maluya itong si may kaluyahan si Ramil, ano? Opo. Lokong lalaki niyo. Bako na, kita apostolos ta. Nagaparalinуя naman kandalagan niya. Pag sinabing naglandfall tabi, so ayaw the typhoon na niya on sa gubat? Opo, bale pag landfall po, discuss kaya mo yan kung ano ang nag-account na landfall. Kung pag sa gilid lang so but nga mismo. Dapat so but nga mismo, so sentro mismo ang ang dumikit, no? Ang tumama sa land para masabing landfall. So pero tahaw. Kung so gilid lang nung mata, daiman ito tigko consider na landfall. Okay. So kung naglandfall naman sa Gubat Sorsogon, that means nagari dapat mamatian andyan sa may parting Rapu-Rapu ta. 400 kilometers bagang radius niya? Opo. Miyo Dapat igwa ng mamatian ng mga pagbugso ng hangin. Although sa pag-uran ay medyo nasa southeastern part itong mga cloud clusters, no? Kaya siguro dahil na namamatian pa sa ibang parte kang Bicol yung mga pag-uran. Hindi pa sana sa Legazpi. Parang padiit-diit lang yung mga pag-uran. So expected po kita na mag-aagang ngunyan tabi kitang babantay kay Ramil? Opo, bali since maagi siya, very close dito sa Tuya, kaya ma-expect na to yung pag-uuran. Ay nako, grabe pala. Okay, now hain po so kusdakol na uranadara ni Ramil ta.
Asab na baga po, ang bagsak ang uran, bako pa man masyadong makusugon, digdi sa area ta, o sa parte, ibang parte kan Albay. Opo, actually, tigihiling po na mo, kasubago. Nung nasa may Northern Samar, itong si Ramil, kan tiguuran talaga is dito sa Visayas. So, sa baba na parte ng bagyo talaga yung nung mga rainfall. Opo, oo. Okay, meaning, tama ba ang interpretasyon ko? Pag-agi niya, ngayon sa hudyan sa bagyo, nasa ikong niya, nakasunod sa iya, ang uran? Opo, nakasunod sa baba niya. So, pag medyo alangkaw na siya, naman sa Camarines Sur, kung arugman gilayon ang ang structure, makamati man gilayon kita ning mga pag-uran, digdi sa Albay, maski sa may itas-itas na siya. Okay. Di, halat-halaton ta pala, mag-aaga palang kita ngunyang kihalat kay Ramil. Nagbagal siya, no? Nagbagal. Opo, 15. nagbagal Pero at nagluya. pag minabutan sa Albay, sali mo, maluya daw ang paros niya tabi, nadara? Kung nagtama na sa Sorsogon. Opo, actually sa forecast na to, daily forecast, ay ang winds ni Ramil, dara ni Ramil is more on moderate po. Yeah, opo. Tasob no, Dahil man siya pirangani moderate siya. to strong. Pirangani isang paros niya, 60, pira yun? 65 kilometers per hour. 65. Pirang gastines niya po? Bugso 90 kilometers per Ayun, hour. 65 to 90 ang kusog niya. So yun ang, tama ba, ining wind, kuha na ini, strength ang mamatian taman sa Albay tabi pag uminagi digdi, sa may first district lalo na? Opo, bali kung ma-maintain niya ito since sa daga pati siya, Opo. ay possible na mas hababa pa. Ayun. Oo. Duman Okay. sa 65. Iyo ano, tagari nakatama na sa daga di. Opo. Oo. May chances ang mabagong direction tabi na ngaya lumihis o magbagong bumaba o pag magbubinaba kaya siya ligay sa tuya sa Legazpi, Buda 3rd District, di ba? O pag tumaas man siya, katanduan isang pwede niyang kwanon at agian. Opo, bali sa ngunyan since sa daga na siya ay possible pa rin itong kumbaga magburo-bago, although liit man lamang na na changes. Opo. I see. Okay. So basta asum na yun na iyan. More or less din na po iyang kibaguhan na agihan niyang iyan, ano? Tama? Opo, more or less duman More or na less. sa forecast track niya. Nasa ulitong ko lang tabi nasa gubat sa ngunyan, then matraverse siya sa Rapu-Rapu area. Pero pag uminagi diyan, din ang hulugan na dahil kitang parosta. Ang kwan niya, ang radius niya is 400, di ba? Ang tag sa ibong niyang gilid, bali ang langilang niya, ang diameter niya is 800 kilometers. Opo. Ang iwas niya. Kaya pag uminagi ang sentro diyan, may paros kitang matianig din sa tuyang lugar, sa Legazpi lalo na. And diyan sa may first district po, Canalbay. Opo, Okay. yun ang mas makamati sa first district. Yeah. So meaning from Gubat, i-reiterate ko lang po, Gubat, Rapu-Rapu, diyan sa may Santo Domingo, Bakakay, Tabaco, Tiwi, Catanduanes area sa right side, and then maluwas sa naman sa may Patikan, Camarines Sur, tabi ano. Opo. Okay, sige po. Sige, yun man sa nagayod ang gusto kong i-clarify. As of now, signal number 1, number 2, tabi ang first district. Opo. Buda Catanduanes ano tabi, and Camsur. Opo. Sa Sorsogon Ay, tabi. Camarines Norte din po. Camarines Norte. Ang Legazpi and other part of Albay na dahil kasabay sa first district, signal number 1. Opo. Sa Sorsogon po, anong signal duman mo niyan? Kan northern and eastern part ng Sorsogon, naka-signal number 2. Tapos, so, the rest man is signal number 1. Balikan na sa signal number 2 sa Sorsogon is Prieto Diaz, Sorsogon City at Gubat. Ayun, opo. Mas bate din signal, ano? Igwa po, pero sa Ticao and Burias Island. Number 1 duman. Number 1 po. Medyo harayo kaya sa ang mas bate mainland digdi sa sa Bicol area. Opo. Okay. Sige po, Miss Alexis, salamaton. Tabi, mula ulit iyo na ang kaya maghahalat kita ngunya na banggi hanggang umaga, hanggang mag-aga. Mag-aaraga pa lang kita kay ni. Opo.
Maga kitang bantay. Mag-aga ka dyan sa pag-asa ngunyan? Opo, Okay. pirmi na. Sige, okay. Sige, tabi. Salamaton. Salamaton po. Sige po. Alright, thank you so much. Mga tugang, Miss Alexis Rivivar sa latest tabi na forecast ni Ramil. Gusto ko lang i-reiterate ito, ha? Ito ang nahiling ninda tabi na direksyon. Naglandfall na sa gubat. Ang gubat kaya, hampang anduman sa Pacific Ocean, Puerto Diaz area. Kaya pag tuminindog ka dyan sa baybayong kang gubat, dyan sa Puerto Diaz, Santa Magdalena area, ang deka kimahiling nagilid, deka dyan kimahiling nagilid, mga tugang. Kaya, from there, matraverse siya sa may tanagtama duman, matraverse po siya sa may parte kang Rapu-Rapu. Pag yaw sa Rapu-Rapu, tang Rapu-Rapu bagaran yun, mas sa Legazpi, di ba, Chief Ramir? Rano naman lang, pasiring po siya dyan sa may Santo Domingo area, Bakakay, the first district, di ba? Tabaco, going to Tiwi, Malinaw area. Tapos ito pong Partikan, Catanduanes, signal number 2 po duman sa lugar na ito. Kita digdi sa Legazpi, budak 3rd district Canalbay, 2nd district Tabi, kita po mga tugang signal number 1. Tapos ang Camarines Sur and Camarines Norte, nasa signal number 2 Tabi. Pero ibang Partikan Sorsogon, signal number 1. Kamu Tabi dyan sa Catanduanes, mag-expect ka mo dyan medyo magkusog-kusog tabi na parusta, signal number 2 po kamo dyan, ang bilog na probinsya nin Catanduanes. So yan tabi ang ang direksyon, mga tugang, ngunyan tabing pagkabanggi, didi po sa tuya na special broadcast. Kaya, 15 kilometers per hour ang dalagan niya. Sa langilang niya na dapat anong pinakwenta po kay Alexis, kung ang 800 tabi ang diameter niya, kung 15 kilometers per hour, tama ang pagkakompyuta, 15 divided by 800, perang oras yan. Tama ba? Ganito tama ang nasa wala ko nata. I-verify ta kay Alexis, kung 800 divided by 15, perang oras po yan. Kaya kaya naroon naman, kwinentamin kwinentamin yan kaito ni pero si Ariel sa kaorong kang enot, ang pag-compute tabi kang dalagan kan bagyo. Kung 15 siya, 800 divided by 15. 800 divided by 15, 53.33. Perang oras yan tabi. Kaya pala sabi ni Miss Alexis, magagangin niya kita kaya ni Kibabantay, tabi, may kinaraman dyan sa, kay Ramil, na makahali, mga tugang na makahali po digdi sa kadagaan kan Bicol Region. Good afternoon, good evening, tabi ka, Amigong Ricky Dineros kang Abenson. Yan. Diyan sa Abenson, gid hindi na nakatutok diyan sa mga tinda nila sa Abenson. Good afternoon, tabi, amigo. Wala na yung paghinatbirit sa yung pag-asa. Basta alam po kayan. Kaya sabi niya, mag-aaga kita didi kibabantay, mga tugang, para makalampas tabi, mga tugang an sa tuya na bagyo. Balikan tataw ni may pinarubad sa ko si Jenny na details tabi kan tropical storm. Ayun, yan ang forecast tabi. Hello? Migo. Kung naglandfall na migo sa gubat. Kung analisa mo migo, harap na lang ba ang gubat sa Legazpi? Yung ani, kaya medyo nagnalasa kung taday-ta na mamati ang digdi. Pero ang doon sa may parting, kaya baga pare ang Catanduanes, signal number 2, buong Catanduanes. Baka nagkaruita as kidit, taon din na iling ko so pinareward sa ko ni Jenny na ito sa direkso, drawing. May drawing kaya may animation siya. Duman talaga sa may kumpare, sa may Catanduanes siya. Kaya nga ito ang gubat ba amigo, sa ibong lang marito, masaskan, bakon. Iyo. Kaya, ang na-target niya talaga, kung naglandfall sa gubat, ang na-target na rin, kadagaan sa first district, Buda, yan sa may Catanduanes area. Kaya number 2 ang Catanduanes. Pero, at least yaw na lamang sa Ranina, kung magasano. Iyo. Okay. Sige, Migo. Salamat. Di ba? Yan tabi, halat ko na ta. Ay, nawara lugod. So,
pinawal sa ko ni Jenny. O i-reiterate ko lang po ini ha. Pero di kita magtiwala ta ang uran daa mga tugang yaon tabi guyod-guyod ni Ramil. Yung mga namin ini, guyod-guyod sa uran. Pat maluyaw nga ya. So hero-hero ni Ramir. Pa-reiterate po ulit tabi Henry kung anong oras mamatian ang paros kinauran digdi sa Albay, partikular sa Legazpi. Pundangon yan hanggang mag-aga. Sabi ba ni Miss Alexis, di ba? Malakas po ang uran dito sa amin sa Rapurapo. Umining yaon na po dyan sa may. Harani na po kaya sendo eh. Tabi ang sitwasyon kang paros. O kan ni harani na po kaya sendo si ano ini si sengani ini si Ramil. Hello? Hello po? Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. Good afternoon po. Aray ko. Pakibaba tabi bosing kan volume kang radyo ta medyo makusog po so kan. Makusog po so feedback. O sabi sa news, Tropical Storm Ramil makes landfall over Gubat, Sorsogon. Eksakto so. Ano yan? So, as of 4 p.m. ngani palan ito, based on all available data over coastal waters of Gubat, Sorsogon, 12.9 north, 124.2 degrees east. Kung ang reference point ta po is Legazpi, ang coordinate po kan Legazpi 13.0. Kung sabi yun, dito na sana nasa level ta na po so bagyo. Maximum sustained winds of 65 kilometers near the center. May gustiness po siya na 90 kilometers per hour. Ang central pressure is 998. Yeah, okay. 65 kilometers ang kusog niya hanggang po 90. Extend tropical cyclone winds. Alright. Kaya po mga tugang, yan under sa signal number sa Luzon, sabi digdi sa Luzon nga ang apektado niya, yung nga kita digdi sa Bicol region, o ibang parte mga tugang kan sa tuya tabi na nasyon. Ang typhoon signal number 1, tabi, strong winds warning hanggang sa 36 oras tabi na mamatian ta from 39 to 61 kilometers per hour. Yan, ha? Yan po yan. Tabi ang kusog kan bagyo. Pero sa iling ko, gari kayang-kaya taman ini. Kaya lang, siyempre, ang pigaditan ta po dyan, mga tugang so, dara-dara niya pong uran. Dumang kita kay Jimmy na salita. Jim, good afternoon. Good evening, Jim. Go ahead. Yes, good evening, BP. Mga naghahapot sa Toyota Saga, schedule kan na Napolcom PNP entrance examination in motion. Anvenyo digdi sa Marcial Oranyola Memorial School. Region-wide man madalas na doon na si Mayor Gima. Yung mananggal may exam saga sa Napolcom. Hello, Mayor. Opo. Good evening, Tabi Mayor. Live ako sa radyo, Tabi Mayor. Ano po sa resulta? Hello? Nalagharapot kaya kung tuloy sa board exam sa Napolcom. I mean, tapuda Dahil so... naputo, maluan, signan, kuhan, maluya. Wala kaya kita ki-communication, wala ko number. Si Mayor, Gemma, anong ko, nagkukomunikar man nga ni sa Napolcom ta BBB. Sa hirak man kan mabubuyo kung kansilado. Kasub na wala man ki-notisya, di duman is kuha kita sa schedule. Kung na-notisya, di labos yan. Okay, oh. Pakitsikado tabi sa website ka Napolcom tabi dyan or Sierra. Kung ako, may number ka gayon ni Mayor Gemma, baka na po, miss call na ni ako. si Atty. Tuldanes kang Napolcom, piga-apudan ko, Assistant Director ini. Kailang kinatbirit sa number niya. Wala. Kinatbirit sa number niya. 2,200 na exam, so depende ini kung nagdagdag pa. Sa gidumata lang venue, Jim? Hindi ang permit, nabigyan may iwas sa dakulang parkingan. Sa inyo ang gibon? Sa Morms. Sa Morms? Oo. Talaga? Baka na po na ni Mayor. Si Atty. Tuldanes, piga-apudan ko kaya, may lang, yung sarong number niya. Assistant Director ini. Ay na, cannot be reached ang number. Sige, wala, Jimmy. Wala akong access. Kay Mayor Gemma. May nakauron na siya?
dahil ko, mata nag-report ako. Hindi ko sabihin, nag-verify na siya? Oo, nag-verify ito. Oo, sige daw. May number ka niya? May Napolcom advisory, Jimmy. Ay, ko na. Sabi, for PNP entrance and promotional examinees, please be advised that the PNP entrance examination and promotional examinations scheduled at the Naga City, Camarines Sur National High School and Province of Albay, Marshal Oranyola Memorial Examination Centers this Sunday, October 19, 2025 from 8 a.m. to 11 p.m. will be held as scheduled. Oh, dagos. Tuloy. Tuloy. Ano ba kasabot mo yung English na ini? Will be held as scheduled. Oh, dagos. Bicol na daw tabi, Anjim. Labos. Dagos. Tawos. Examinees who will not be unable to travel to their respective assigned examination center on account of sea travel, advisories dated October 17 issued by the Philippine Coast Guard due to the Tropical Depression Ramil will be given priority during the next Napolcom examination. Next year. Scheduled during the first semester of 2026. Iras mo. Next year ka na ma-promote. Diba? Saning kiramil na eh. Tama, sabot na, Jimmy. Dagos po ang exam ng Napolcom. Tuloy ang exam sa aga. So, dahil makakaabot, tangaya, di nakatravel, tamay bagyo, o ano. Pag dahil ka nakaabot, priority ka sa masunod na examination sa next year na. Pero may priority. Doon bagay to, sumalawag sa pagiging pulis, budasup sa promotion, tama? Po. Kaya mapopromote ka sa otro na taon. Diba? Yun mo nang, tama? Po. Okay. Yun eh, klarado na yan. Mag-exam sa aga, ngayon magbasa-basa na. Ano na si Ramon? Kung may pang-kuryente sa aga? Yan. Sana dahil problema kita sa aga. Patabatan may exam sa pagkaram ko nasa 2,000. Yung ani. Lampas 2,000. Correct. Nakulon yan. Kaya, mas maray tabi na kung kaya mag-exam na, pero kung dahil para makumpara sa imo, di next year na lang. Ako kaya tabi, Jimmy, naniniwala ako na ang gabos na gusto mo mangyari kumpara sa imo talaga. Di ba? Kung kumpara sa imo, di ka mag-insistir. Bagay, tama. Na-testing ko naman yan mga araw ka. Kayo naman, testing mo naman sa diri mo. Aloy na. Kung yan talaga para sa imo, makukuha mo sa imo yan. Kaya ang sunday ko yan maka-exam, di magkulog kibo, tama ka may purpose para sa inda, hindi mo na kung yan mag-exam. Pero baski ba ko sa imo, at least maka-score lamang, makapudot ka lamang, ayos na. Okay na tabi, Jem? Okay na tabi. Diba minsan, maski ba ka baga sa imo? Hindi ka kumbinsido? Okay na. Hindi na salita. Okay na. Thank you, Jimmy, sa follow. O, yan na, tabi. May nag-text mananggad digdi, kung tuloy sa, yung mananggad, salamat po sa text, yung mananggad, Digdi po sa ginubatan, anong oras man tabi, ang ginubatan po, 2nd district yan, 3rd district yan. Pako yan masyadong makusog ang paros sa ginubatan. Ang medyo magkamati kiparos na makusog-kusog dyan sa may 1st district, Kanalbay. Yan po. Tangani na makakwan kita, makapagpadagos kang sa indong pag-relax dyan. Tabi, sandali, tamay mga text digdi. Audio call, Roderick Mendoza. Ano yun kay Roderick? Summary of evacuation report. Tropical Cyclone Ramil as of 5 p.m. Salbatana. Dakulo na, Total 11, ay nako. Thank you, Tabi Manong Rick Mendoza. Saro-saro untay ni. Pero wala naman si Karen, sa area, Tanay no ni Manong Rick. Sa Tiwi-Tabi, 145,000 families. Sa Tabaco City, 46 families. Malilipot, 2,422.
Sa Bakakay, 64 families. Santo Domingo, 178 families. Legazpi, 83 families lang as of 5 p.m. man kaya ni. Rapu-Rapu, 132. Manito and Malinaw, wala pang report. Daraga, 49 families. Kamalig, 280 families. Ginobatan, 2,184 families. Hobilyar, 5 families. Ligao City, 212 families. Uwas, wala pang report. Pulangi, 5,820 families. Dakulon sa Pulangi. Libon, 54 families. Total of 11,725 families. 11,725 families. Or ang kanya tabi, kaya pala, yung Malinaw pala, no evacuees pala. Sorry, napakala ko wala pang report. Ang Malinaw pala, no evacuees, sabi Digdi. Then, ang Uwas, wala din po na nag-evacuar. Yan. So, sama nito, walang remarks. Yan. Okay, klarado. So, as of now, tabi, ang number of families evacuated as of 5 p.m., 11,225. And then, yung person tabi is 36,531. Yan tabi ang number of individuals and families na nag-evacuar. Yan. Sa Masbate, maulan na po dito. Unstable din po ang signal ng telcos dito sa city. Sabi ni amigong Chito Atibago, salamaton tabi. Ano ba to? Na pinarward ni Ate Shara. Yung Napolcom pala. Thank you, Tabi. Ngayon pala, sa Napolcom, pinarward pa sa ko ni Halis sa Napolcom. Yan. Okay, thank you, Tabi. Miss Shara Leron, in view of the effects of tropical depression, yon Tabi, ang bareta tungkol dyan. Pati pa lang si Jenny, nag-send man sa kuya, kang latest Tabi, at saka si Ate Angel. Alright? O, di bueno, ano yung kay Noel na manalo as of 5 p.m. Alright, sige, thank you, Kanuel. Alright, sige po, Angelos muna tayo, ma-Angelos muna kita, asin susundan iyan mga tugang kang Horacio Imperata. Pero ako mapaaram na po ako, alas 6 na, tabi, si News Director Mar de la Cruz pang masunod na ma-onboard. Ako dapat sa 6 o'clock ko napasala pala ng estimate ko, napagod ako yaon si Edwin, si Monsignor Noe Palan, kasaba ko dapat na alas 4:30. Kaya, alas 3 hanggang alas 6 kita ngunyanin banggi, in-straight na ta. Kanina kuhan. Tapos, masunod po si News Director Mar de la Cruz, 6 to 8 p.m. Then sunod-sunod na po ako o si Pio, tabi, hanggang na magbaralyuhan kami kan sa muyang duties hanggang po sa agang Domingo. Sa pangaran ko, pagbilog na tropa, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Sa ngaran po in public service, kita po ngunya na aldaw, uumagahin po tayo para po sa Sain Lugabo. Salamat, goodbye. Maray na banggi po, masunod na ang Angelos, ngunyan pong oras na ni. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth in beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known with the message of an angel, may by his passion and cross
be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Oratio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad.